ยะมาตัตตวะโตอิตัตตวะโตอิอุโสอุญญะจิงโกอุโสอุญญะจิงโกอทุตะภิญอทุตะภิญไคโรมุไทโตไคโรมุไทโตเตยังอะลองสงโกเตยังอะลองสงโกโกไรมันสวาโกไรมันสวาติญญะโนมุโตติญญะโนมุโตพุทโธทะคิณพุทโธทะคิณพะยัญชินอาพะยัญชินอา ตะโสโมยิสิโกจะบาอิปิยาสิโกจะบาอิปิยาพุทธันตระณะกิสสามิธัมมันตระณะกิสสามิตังกันตระณะกิสสามิโมตะตระณะกิสสามิธัมมันตระณะกิสสามิตังกันตระณะกิสสามิดุติยัมปิพุทธันตระณะกิสสามิดุติยัมปิธัมมันตระณะกิสสามิดุติยัมปิตังกันตระณะกิสสามิ Tadiyampi Buddha Dhranagisami, Tadiyampi Dhamma Dhranagisami, Tadiyampi Dhangam Dhranagisami. Tadiyampi Buddha Dhranagisami, Tadiyampi Dhamma Dhranagisami, Tadiyampi Dhangam Dhranagisami. Amyasau Yerana, Nyabhauta, Manzwaku Gwemi, Amyasau Yerana, Nyatama, Manzwa Gugwemi, Nyaso Yerana, Nyatanga, Manzwa Gugwemi, Tarana Kamana Prigona, Sufana Dibada, ตัตตวะตัตตวะฉันตะโกสิทธิ์เจบาสิฉันตะโกสิทธิ์เจบาสิอุบัยยัมปิอุบัยยัมปิกิเสวินกิเสวินยิยิจาบาสิยิยิจาบาสิตุจองด้วยมาตุจองด้วยมาตุเอ็งด้วยมาตุฉันด้วยมาตุฉันด้วยมาตุลงันด้วยมา ตุไนกันด้วยมาญาตตะญาติวาญาติวาฉันตะโกสิทธิ์เสียบาสิฉันตะโกสิทธิ์เสียบาสิอุบัยยัมปิอุบัยยัมปิกิเสวินกิเสวินยิยิจาบาสิยิยิจาบาสิตัตตวะมันตะยิตัตตวะมันตะยิตะยันติตะยันติ ตัตตวะขะเตตัตตวะขะเตเตยังเกยเตยังเกยยิ่งยิ่งจันจันชีวาสิยิ่งยิ่งจันจันชีวาสิตารอละลองเปาะเปียงตระกองอะปองตุตุเปตินตุติ
ติตระณีนะพะยะเตยะตังฆังสวะโตโตมะโตโกกะยะสงตระณะกังนิทาตะกะวะนะเวงะธัมมะนะกะเตยิงะโกตันติปิสงโตติละโกจิตะยะโกวะโตโกติละโตญะตวยโกตาตุกังกะตะวะเมญญะสวะจุยอัปปะมะติณะมะมีมะลโยมะโพมะสะเมญญะโตตะติติยะภิญ ตบะกิสานีอะลองสงโตภิเวกิสามะตะเมตุโกตัมปันติทะภูสีโกงะปิเปสงอองอาทุฏโฐปุไณยะวาสีกองตะติอาทุฏโฐอาทุฏโฐอะลองเตยะนายังเนาะทีนี้ตันตระโลเนี่ย 84,000 ကုသိုလ်ပြုကြတဲ့တရားတော့အဘသောမိဘများဦးထိန်ထားပြီးတော့တဂါလီကိုအောင်းအောင်းလို့ခေါ်တဲ့ဦးအကသာရတဂမာလီဒေါက်တာကိခိုင်ဝင်းသူတို့ရဲ့ရည်ရည်သက်ချာသာယန္တနာလေးဖြစ်တဲ့ပေါင်း 야대장양마이치레도마이도스세카이탈리치데방기표냐 สุลละเวทันละ 3 တရားဟောကောင်းသောမြို့သမီးတရားအကြောင်းသို့မဟုတ်ဓမ္မဂတိကဣတိတေဘွေယဓမ္မဒိဏ္ဍာဆိုတဲ့ဒီလိုတရားကောင်းစီနေပြီးတော့တရားနာကြရအောင်တရားဟောကောင်းတဲ့မြို့သမီးတရားသို့မဟုတ်တရားဟောတဲ့နေရာမှာမြို့သမီးတွေတဲကတရားဟောတာအတော်ဆုံးဆိုပြီးတော့ဣတိတေဘွေယတဲ့ဓမ္မဂတိကဣတိတေဘွေယတဲ့ဓမ္မဒိဏ္ဍာပေါ့နိသူနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုစူးစီးပြီးတော့ ကုညာဟောပြမယ်ဒီတရားမောကြပဏ္ဍိသေမိတရားမရှိဖြစ်တဲ့သစ္စာပြရှင်တဲ့အတူလက်တော်တဏ္ဍာကဘာရှိခိုးကြရအောင်အလုံးလည်းဥပ္ပလိရှိစေဘုဒ္ဓဂုံတော်မင်္ဂမျိုးဥဇုံမြတ်လို့ရှိခိုးပါယေဗျာဓမ္မဂုံတော် မင်္ဂမျိုးမင်္ဂမျိုးဥဇုံမြတ်တို့ဥဇုံမြတ်ရှိခိုးပါယေဗျာဥဇုံမြတ်တို့မင်္ဂမျိုးမင်္ဂမျိုးဥဇုံမြတ်တို့ဥဇုံမြတ်ရှိခိုးပါယေဗျာဥဇုံပါယေဗျာဒီဘဂုံတော်ဒီဘဂုံတော်မင်္ဂမျိုးမင်္ဂမျိုးဥဇုံမြတ်တို့ဥဇုံမြတ်ရှိခိုးပါယေဗျာ สยามกองดองสยามกองดองมังคัญโยมังคัญโยผู้ทรงเมตตาผู้ทรงเมตตาชิโกบายิเปียโกบายิเปียตารอเตยนานิจะมาเตยญาตะกะรมะปองตรอกองโตตงเปตยัจจิกะสิกองวิญญาบะเรสุเรตินทรสินปริตตะปองโตติปินสนันตะกุณะ Phía gồm địa gồm tất cả gồm nề
bi gong pa gong siya ta kinh chế sô xin đô di chế sô đô ha sông gong đô na đa tùy gong hoa đa ta tì zê nê đai nha zi nha đai ê đô lê ta nô rê ta lê chú tê zoa chê khô lai cha gong ya ta tì lâu mi bên tên đó để nhận đạt để sanh đạt để cha cha thay nên mẹ đi học cũng liền thay. Tama bồ tát vali đồ ma mi sa viya. Tama kri ga yết đề quay yết đề. Tama đi nà nà bát đề bi đà hoa thà đà sông ma thà đà. Karan nà bát liya nà sen nè tem. Sa ta puri sa pi sa sa mi si sa na ti kien sen nà. A kien sen nà na ta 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 ma yu mi cha ma nà. Chân ta phụ đề sa bế sa sa bế sa sa na thi kế sa na a kế sa na na da na da ma yu mi bhya ma na ta lo a diya na di ya va de miya da ga ra ma va pa ra ga no phụ đề sa si a di kha na do nai la ga bế sa sa na na ga kha na do nai la ga bế si sa a le chê do bế so ba kha na do nai la ga kinh sanh đa na hữu đồ cháu cha cha và ra đi nết thi mê si cha ta chân bồ tát kinh sanh đa na hữu đồ cháu cha cha và ra đi nết thi mê si a kinh sanh ra ra hữu đồ cháu cha chỉ mê si đó anh đa na suy na chỉ mê si đó tam bồ tát lan thâu bồ tát go yếm anh đi yếm anh hữu duy han đến nơi ya siya ngã bây giờ đi du mi hồ lo mu i đây về chư ta ru chư ta bi ru sinh ở đây khả na go yo nao na ga khả na go yo lệ bi sinh chư đệ số ba khả na chư cụ lệ sinh sinh đệ ni tha bồ đề thi ya đi go lo bồ ma kinh sinh na đệ tu na hu do cháu cha bia ba la tuy tan đà ma bi siu đệ hu đây go lệ tuy biểu suy mà nè anh na ga go lệ man sa biểu tan đà mà nè đây cô tuy suy mình nè na ga tan ta mang san nè bây giờ ba má lâu tiền nhà quen đi nhà lâu là ở đông cha liệ nhà đồ chỉ biểu nhà yêu lo xin ông nghe nghe xem mà đi sống mà thà là nè đây cô tuy suy mình nè ô đây cả cháu này nhà đi rồi suy đi làm gì đấy nó cô lo bồi lại lại đi nè hả cô suy đi xin nè nghe nghe đó nghe đồ hòa về cho gia con đồ ông mì để bà nhà ô hồ đi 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 chơi đó à đây cô đi suối mình đi nè na ga mang sao mà lăn tan na ga cô mang đi đâu để loan mình đi nè bây giờ bà mà lâu tiền nhà về bây giờ bà mà lâu tiền lâu thay đấy bây giờ bà đây đây đi thì đi thà đó mà mất đi thì đi thì mất đi bây giờ bà ở đây để chụp đi thà đó mà bây giờ vấn đề là gì ạ? Tôi có con này nó, tôi sinh ra, sau thế anh chưa em biết gì đến đi, ba mẹ lâu lâu đây sau quê này là sinh ra gì, đây quê bây giờ suy đi là gì, na ga mai sau bây giờ là anh đi làm gì, bây giờ bà má lâu tiền lâu thay đấy, lâu bỏ đi, thưa các bạn, tôi đi, đây đồ ngà ba chỉ kê ra về, con nào đi mà chỉ kê ra về, mà con nào đi mà chỉ kê ra về, thấy thì sau quê mình này, na ga mà bây giờ về chăn đàn thì cũng sau quê mình này, cũng bây giờ bà má mình con bây giờ bạn gọi nào lại gọi, cứ gọi nào lại gọi, nè. Tiếng số mà để không mà lại bây giờ mình để số. Đi cô tuy suy mà nè, na ga mang sa mà loan ta nè. Bây giờ bạn mà lâu tiền yao, bây giờ bạn mà lâu tiền lâu thay để lâu cố để. Bây giờ lâu là ở đông cha liệt, nhà nuôi chỉ chịu ya chịu lo để. Nhà tiền nhà ye, đông lao đi ye, ở đây là đông cha bi đó. Nhà nuôi chỉ chịu ya chịu lo. Cái đồ xe này con nó lấy sự chỉ bảo đây cô tuy suy mà nè nè na ga mang sa mà loan ta nè bây giờ bà ma lâu thế nhà về bây giờ lâu là ở đâu cha này nhà đồ chỉ yêu bây giờ yêu lo bây giờ bà ma lâu thế lâu thay để lâu của nhà đồ chỉ yêu bây giờ yêu lo
ยาเสียงไปกวนไปได้เลยว่าจะได้จะมีดูนานรอเดียดนานนี้จะมาเรียนยาเด็กกันมาบังกระกองดูผู้เรียนเสียงเด็กกันนานดูในละกองเป็นซาซาหนาวนากันนานดูในละกองมีเสียงเล็บเด็บไปสู้กันกันนานดูในละกองกินเส้นนั้นแต่หนาวตัวจ้องจับยาวาระที่ยัดตาเจ็บปวดหัวนั่นที่ไม่ใช่บ้างอังเกงเส้นนั้นยาเก่าตัวจ้องจับที่ไม่ใช่ตัวรักกันในจ้องจับต้องดำมุมไม่ใช่เลย อนาดานั้นสวยแล้วยังไม่ใช่ตัวอดีตที่กูเลยสวยแล้วมันได้บ้างนั่นก็กูเลยมาสวยแล้วบ้างเป็นสุขบ้างมาเป็นดุจเดินดุจไถ่ดาวดุจไม่สวยเนี่ยอนาดานั้นสวยแล้วยังไม่ใช่ตัวแต่บอกกันแล้วทุกบอกกูจะมันนั่นดีจะมันน่าหูยหันเดินหูยเสียงอาบยาดีผิวมีหัวดอกมูเรย์เยลล์ปะกวาดบุญจงจงเด็กบอกกูเนี่ยจะสนองมูเด็กจะสนองยันเชียงกูรำยันจีก้า อิมันจะมากันอีกการันต์บัณฑิตนั่นเสด็จมาสิเดียการันต์ดีนาดูโกอวสานกรุณาสิทธาเป็นดาบจีฮอจารมุกเกวามีเดดีอาลูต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 าลู
ဒီတရားကလည်းအဆုံးပါဘဟုများစွာကုသိုလ်သူတို့သည်သောတာပတ္တိဖလာတိနိသောတာပန်စသည်တို့ပါပုနေတုရောက်ကုန်၏တဲ့သောတာပန်များယဉ်ဖြစ်ကြတယ်လို့ဒီလိုဆိုတယ်ဒါတမမရမရှိတဲ့တမဂရိကဣတိရေဘွေရတယ်တမဒိဏနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုရားရှင်အဆုံးပါတယ်တရားကာလနေနော်ဆုလဝေဒနာသုံးပါကြတော့ဘယ်လိုဆုံးပါတာလဲဆိုရင် သုလဝေဒနာသုံးပါသံဃာယနာတင်ထားတဲ့အတိုင်းဝိယပါဠိတော်အတိုင်းဥစဉ်ဆိုပြမယ်ကြီးညိုကြည့်အောင်နော်ဧဝံမေတုတ္တံဧကံသမယံဘဂဝါရာဇဂေဝိရတိဝေလဝနေကလန္တကတိဝါပိပန္နေကတဗ္ဗရှင်မကတဗ္ဗဣဒံတုတ္တံဤသုလဝေဒနာတုတ္တောကိုမေမယံဖျားတပြေတော်အာနန္ဒသည်ဧဝံဤသို့သုတ္တံကြားခဲ့နာခဲ့မခေယဥပါဝေ၏ ဤကံတဘသောသမယကနေဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြင်ခြင်းဒီရာဇဂဟိယံတို့ပြေး၌ကလန္တကတိဝံပိရှင်းငဲ့တို့ကိုပြေးမပြေးရာဖြစ်တဲ့ဝိလုံးဝင်ဝိလုံးအကြောင်းတော်၌ဝိဟရတိအရိယပတ္တမြတ်တာရှင်ကြောင့်တရေတော်နေတိုင်းတော်မူခဲ့ပါ၏။တို့မြတ်စွာဘုရားယတိကျူပြည့်ရဲ့ရှင်းငဲ့တို့ကိုပြေးမပြေးရာဖြစ်တဲ့ဝိလုံးဝင်အကြောင်းတဲ့ ตัวโพธิ์ตะเกยยกขึ้นได้ตัวโพธิ์ตะเกยอ่ะนี่มาม้วนไถ่เลยยกขึ้นนะทีนี้มาโพธิ์ตะเกยมันน่ะข้องเปลี่ยนนี่ป่ะอ๋อเสียอีเนี่ยยกขึ้นนะตัวยาตะจุมมาวินุ่นอาจารย์สารสิเนี่ยเบลูปนะสรุปยีถ่าได้สิไอ้วินุ่นอาจารย์วินุ่นอาจารย์เนี่ยมาโหสิเนาะยาตะจุมปะยินตะอู้อ่ะตัวกะซาถั่วเลยพอดิไอ้เทมตัวกะซาถั่วเนี่ยตะเปียงออกมาไอ้ตะเปียงออกมาไอ้นี่เนาะ တောက်တာစားတာဒီလုံးဝပေါ့လေတပည့်အောင်မအိတ်နေတော့မွေတကောင်ဒီအိတ်ပြောနေတဲ့ဘုရင်ကိုကြိုက်မလို့ဟန်ကျင်လိုက်ကြိုက်မလို့ဟန်ပြနေချင်ဟိုတပည့်ပေါ်မှာရှိနေတဲ့ရှင်လေးရအဲ့ဒါလေးမြင်တော့ရှင်လေးဆိုတာတိတိလေးပဲလေအဲ့ရှင်ကြီးနဲ့អော်တယ်ရှင်អော်တဲ့အတန်းကြတော့ဘုရင်လက်တော်တော့လက်တော်မျိုးလုံးဖွင့်ကြည့်ဖွင့်ကြည့်လိုက်တော့ဘေးမှာသူ့ကိုငွေရကြိုက်မလို့ဟန်ပြနေတာအဲ့ဒါတွ
ဒီအဲ့ဒီရဲ့အဲ့ဒီအချိန်ကနေစပြီးတော့နောက်ရာသီကြိုးရဲ့ဘုရင်ဖြစ်တဲ့ပြည်သရာမင်းတို့နောက်ဇာတသမင်းတို့လက်ရှိဒီနေ့အချိန်ထိအဲ့ဒီဝိလုံးဝကျောင်းနေရာတည်းမှာရှင်းခဲ့တယ်ကိုဘေးမဲ့ပြီးထားတယ်တဲ့တကောတော့ကေဘုရားဘုရားတော်တဲ့သူတွေရှင်းနေတယ်တခါတခါဟောကိုကြီးတို့လည်းရောက်မှာပေါ့တခါတခါတို့ဗမာတွေအဲ့ဒီထက်မှသူနေတယ်ထင်စားရတယ်ရှင်းနေတယ်အနာသာမဲသူ့အိမ်သူရလို့လား
Ý kiến tâm ý vô gó ra ra ghi huy ra đi huy lô đi kè lên đa gà đi hoa bi. Cô ta là giá gió yên đàn cạn, bà lý yên đàn trợ. Bà lý đồn này cạn. Bà lý yên cố sĩ thịa, ồ, phía áo. Thả rây ngà phía áo bú dô rê, phía áo hô rê bà lý giá gà lô. Thả rây bú dô rê đô sĩ thịa đi. Phía áo chi nhô bí đô, phía áo khó bí dô đà sơ, đàn thuật đà lạm đi. Thì đây dô đàn cạn. Ý kiến tâm miệng gà rô rô sĩ gà bà gà mẹ xóa viên chiên gà rô miệng chi tì.
ราษฎรเกยยันโยปิไนกะลันตะกะนิวาปิชิงเหตุกุภิเมปิยันဖြစ်တဲ့ဝိလောနေဝိလောအကြောင်းတော်၌ဝိဟာရတိအရိယပဒဒဒါရှင်ကြောင့်တရင်တော်နေတဲ့ရောမူခဲ့ပါ၏အတံကောတို့တို့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ရာဇယောပြီးရှင်เหตุกุภิเมปิยันဖြစ်တဲ့ဝိလောအကြောင်းမှာတရင်တော်နေတော်မူတဲ့အခါ วิตาโกวิตาโกឧបาทกวิตากังဆိုတဲ့ឧបาทกาတာယကတုကရှင်နာကျင်တဲ့ဓမ္မဒိဏဓမ္မဒိဏမြေရှိတဲ့ဘေကုဏီဘေကုဏီမနဲ့ဒိဏဒိဏဒိဏဥပါတိကမေချိကတဲ့ឧបาทကမေတို့ချိကပြီးဓမ္မဒိဏဘေကုဏီဓမ္မဒိဏဆိုတဲ့ဘေကုဏီမကိုအဘိဝန္တတောအလုံးယုတ်သိစွာရှိကိုပြေဧကမန္တံတင့်တယ်လျောက်ပဲကောင်းမြတ်တဲ့ရဲ့နိုင်ဤတိတိထိုင်နေတယ်ဖြစ်စရာတော့ဒီလို ပြန်လက်ထက်ကဝိတာခာเจ้าမှာကြီးဆိုတာအားလုံးကြားဘူးဝိတာခာเจ้าတော့เจ้าအမှားဒီကအမျိုးသားနာမည်တတိနာမည်ကြတော့ဝိတာခဝိတာခဆိုရင်ယောက်ျားဝိတာခဆိုရင်မျိုးသမီးပေါ့နော်ဝိတာခเจ้าမှာကြီးလို့စေတနာမောင်မြတ်တယ်ဝိတာခเจ้าမှာကြီးကြတော့တို့တောင်းထီးရဝိတာခเจ้าမှာကြီးတရားအရသာရှင်ဝိတာခတတိဒီပါအမျိုးသားပေါ့ဝိတာခ ตรุณุวะสนีมองนั่นดีโตรุณุเนี่ยปัตตะပြီးတော့วิตาคาตောတပံဖြစ်နေวิตาคาตောတပံဖြစ်နေဒါတော့ตောတပံဖြစ်တာလဲဆိုရင်တို့မြတ်စွာဘုရားဘုရားဖြစ်ပြီးတော့ญาติโยมကြီးကိုအရင်ဆုံးကြွကြတော့ဗိမိတ္တနာမင်းကြီးနဲ့အတူအမှတရားဟောတာသူကညာကြီးတောတပံဖြစ်ကြတာအဲ့ထဲမှာသူပါသွားသူကတောတပံဖြစ်တယ်တော့ဘုရားစီတရားသွားနာတယ်သက္ကရာကံဖြစ်တယ်နောက်အနာကံဖြစ်တယ်วิตาคา ทอดะบันเสจจินตกรากันเสจจินอนาคันวิตาคะဆိုတဲ့သတိရပဲအစင်ရောက်လဲအနာကံအစင်သူ့ရဲ့ဇတိဖြစ်တဲ့ဓမ္မဒိဏကြတော့ဘာအစင်မှမရောက်နော်ဒီဓမ္မဒိဏနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဥစဉ်အခုဒီမှာပြောချင်တာဇာတ်ကောင်ကဓမ္မဒိဏဖြစ်တာဒီဓမ္မဒိဏဓမ္မဒိဏထင်ကြီးမအလောင်းလျံမြို့သမီးရ ဘုရုံဘုရုဏဗျာဆိုရရှင်တက်တက်တော်ခါတော်ငါတဲ့ဘုရားရှင်ဘုရုံဘုရုဏဗျာနော်ဘုရားရဲ့ဘုရုံဘုရုဏဗျာရှင်လက်တက်တော်ခါတော်ဟာဟန္တာဝရီမင်းတည်ပြီမှာအလွန်စင်းရဲနှွမ်းပါတဲ့အလုံတမအမျိုးသမီးနေဖြစ်တယ်တဲ့မြို့သမီးနေနော်တိတ်ပြီးတော့စင်းရဲတာသူများထာမအလုံးလောက်ရှေ့ခေတ်ကတော့ကြုံလို့ခေါ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့သူကရှင်းချက်တဲ့တိညာပညာရှိတယ်တိလဆောင်ထင်းတယ် ตัวเองก้าวไปเลยนะดูว่าซินเยเป็นแม้ติญญ์ไม่ซินเยกูจินตีลาตัวไม่ซินเยตะนี้တော့ဘုရုံဘုရုဏမြတ်စွာဘုရားရှင်ခရောညံကြီးရဲ့အက္ခတဝကဖြစ်တဲ့သူဇာတမတိမတိရဲ့ဘွေရသူဇာတအဲ့သူဇာတမတိရဆုံးခံကြွလာတာသူကရေခံသွားရင်းနဲ့လမ်းမှာတွေ့တာဒီမတိကိုတွေ့လိုက်တာနဲ့အရင်ချီယူလိုက်တာဟိုဂျီညိုစရာကောင်းလိုက်တာ ကျင်ညိုစရာကောင်းတဲ့ကိုမူယံတို့မူယံစိတ်မူယံရှိတဲ့သူဇာတမတိကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ပြီးတော့ကျင်ညိုတယ်။သူ့အတွက်စားဖို့ယူလာတဲ့မုတ်ကလေးတဲ့။စားတဲ့မှာတော့ဘယ်လိုရည်ရွယ်တုံးပေါ့။ကတုံးပေါ့ဆိုတာဒီဘုခေလို့ဆိုရင်တော့ခက်ကြမ်းကြမ်းမုတ်ပေါ့လေဘေးစကခက်ကြမ်းကြမ်းမုတ်ဒီလိုပုံစံမျိုးပေါ့။အဲ့ဒီမုတ်ကလေးကိုသူစားဖို့ယူလာတာ။သူများထံမှာအလုပ်လုပ်တဲ့ကြောင့်မ
tu gì đây mà chỉ nhiều ra gì hiếm chết. Ô lưu chân lại thang, lưu chân lại thang, lưu chân lại bám vào gì, tu là thằng mà lưu chân bám gì, ở đây có đâu mong lấy gì, ở đây có đâu mong lấy ở đâu thì cả ta làm nhau, đi chân sát gần lưu ra này, ở đây mà thêm nhà gì à này, ở đây nhiều thứ mới lấy gì mà về, ở đây mong lấy chỉ nhau lấy được lấy được. Chú biết được cái đó, lưu khám biết được. Ở đây nhà mà về thay biết được phong bì để. Cô gái cái đấy mong lấy ai vậy thay phong bì đó. Cô gái đấy từ phong vẫn nhậu đà vào đi. Cô gái đà đi nó. Đi đi chăn chăn. Cô ấy nhá. Đi đi. Sống cái đấy cô ăn luôn. Má kia khai nguyên làm gì làm điều. Ai từ lúc cái đấy sống luôn. Thế cái phụ bây giờ nó về hụt bám. Từ lúc đó sẽ cái đà vào đó. Thì cái máy này mình đã đoạt tiền xe ta đã cái cái mình mình cứ chờ đó chỗ cái quên đi này sao đâu nhớ liền lưu má mà quên liền hay cái máy đi là đi đấy
tớ kí khai quế này, đằng mai được khỏi lại, đằng mai kí khai quế này, tàu đa kí khai quế, tu ta đi à, đằng mai kí khai quế này còn hoa đàm ra cả đằng mai quế. Lưu xin đi à, sốt thì chắc cái đề phụ giám nhiều rồi phải học bằng này đi, đi con nga. Thầm đi nào lòng nhà chỉ để tin nhiều thầm đi à, lưu xin anh đi được cả. Thầm mà thu giá làm ba lẻ rồi, anh đi thu giá làm bao nhiêu à, tua. Mỗi lúc anh đi thu giá làm bao nhiêu, nhiều thầm mà ba tha giá chín chín đi đấy, nhiều thầm mà ba thầm mà ba để làm cho gì vậy? Ai nhiều thầm mà ba cả cái mà tin nhà gì đấy, nhiều thầm mà ba tha để chín chín. Lưu lại đấy, lưu hà đấy, tây bì rồi mồm nhà đấy, chết chết chú bì đấy, nè, chết chết chú bì. Đúng à? Ở đây mà thì à, tôi xin mà này phong bì đấy, đi có mồm chồng mà cha mình đưa chú bì mẹ đấy, nè, hoa này rồi tụi mày bắt mặt thằng già già. Ở đây đi nuôi mình đấy à, ở đây này tụi anh mình nhà đấy, tụi anh cháu má, tụi anh cháu má lâu lâu đấy cháu má ở lâu lâu bì mẹ, mồm này đi đâu lưu yêu, nhà này mày yêu nhất này đi lưu đấy, tụi anh sinh sinh cha nào. Sự việc gì rồi đối với sự việc gì, giá tâm nhà này, chắc chắc giá tâm nhà chắc biết rồi, giá tâm nhà gì này, giàu biết rồi. Ở đây sự việc giàu rồi giá này, khai chi nguyên này, sống lên xin mà biết rồi, chắc biết rồi cả đấy, sống cả đấy đó. Thì nó sống cả đấy, chú giàu này, ở đây lâu có mang chết đấy, cho mang đi vào đấy. Thì thế này rồi, bắt đầu giá này, tôi đã thấy nhà giá, thì giàu giá rồi. Ô đồ lấy ta, quan mèo quan đạp chi lấy ta, chỉ cái linh nha. Đồ ta nghe là đi nhà nghe u sự rồi chi nhau lo nổ để, su đồ lát đồ đi cha để, su đồ lát đồ cha yêu này một bên này, tôi về ta đi này và pizza lấy để, chín chín chục bia nữa, tôi ta đi này pizza lấy được đồ à, tôi thấy ta ye, sinh đi bỏ đi, tôi thấy ye chú mà phải đào vị sự rồi, tôi thấy ye này, tôi thấy cái thằng mình này yên lâu về sao sao, chán bà bà. Ấy, thế thì chúng mà biết đấy, tìm nhiều thứ mi này, đến đây rồi tôi phải giáo không mà biết đấy, nhiều thứ mi này. Thế thì cái đó gì, giáo không mà biết đấy, giáo không mà giáo đi vào những cái rồi này, từ lúc mà làm giáo viên thì cũng làm viên gì thành địa đoan nào chẳng, địa đoan nào biết được, nếu địa đoan biết được địa nào. Thế nên là lúc mà làm giáo viên thì cũng làm viên gì, phải có nhiều thứ vào, thứ mà cái gì cả này mà, ít thế thôi biết đấy, ít thế thôi biết được, phải có mama đào mà cái này phải có nhiều thứ ra đi chứ. À bây giờ chúng ta đang nói mà nhiều thứ đi đấy mà, thì anh học cao lên đấy mà, ở chỗ số số bây giờ bây giờ chỉ đi được một bên, thì lúc bên đấy khi nào tôi làm miếng này rồi, ô, xí thế mà vẫn còn làm chi này ta, đi được một giờ đấy, chỉ biết cái niềm mau lên, đây bây giờ chín nhiều này, chín nhiều lắm rồi, tôi, bây giờ làm như vậy thì anh sẽ nhận tham mà, xem bây giờ. Thế bây giờ đi đi anh ấy ra bây giờ lê diện thế à thế bây giờ lưu chỉ lưu vào mẹ bia trong sau lưu mẹ đến anh ấy lưu mẹ xuống đến lưu mẹ cố tổ lưu chỉ để chỉ chỉ bên mẹ bia lưu cả mẹ bia chỉ mua chỉ nhau bà bia sử dụng bữa mua ra mẹ sử bia xin là nhà đang ở đi bên đó ở đâu ấy lưu tiêu bây giờ tôi à sụt đau này đi lâu đi lâu để cố tổ cả nhà bây giờ sụt được khu để đau bia gì bia bao giờ đau mà lấy xin. Hồ đơn này gặp tâm ác đi gặp ít đẹp với nhà để bế khu ni mà đi lô. Thế bây giờ, yếu tư mì đi đẹp mà tía hò kâu nè nè mà. À ta dùng tâm ác đi gặp ít đẹp với nhà bán lô hi phía. Sự kiểu kỳ sư bà nè. Yếu tư mì đi đẹp mà tía hò kâu nè nó. Yếu tư mì đi đẹp mà tía hò kâu nè chì đẹp nè. Phía nhà, yếu tư mì đi đẹp mà tía hò kâu nè chì đẹp nè. Phía nhà, yếu tư mì đi đẹp mà tía hò kâu nè chì đẹp nhiều đời đi làm, nhiều thứ mi đi đây, uống đi nhà mà bắt đầu, đi học con lên nhà mà đi nhà nhà mà nó bắt đầu, thằng bố nhà mà bắt đầu xong rồi đi lô, đi đây được bao nhiêu đâu? Đi học thế là nhiều thứ mi đi đây mà đi học con lên nhà mà đi đây nhà vào lô ít rồi đi lô sụt đau nó. Bữa mưa làm nhà giàu nhất thì còn nhà gì à? Nào khám mà có nó mà xong rồi. Ngay như đồ phía quên là lý mê, có đồ mà phía xin nhận tạm nào mà tâm mà đầy nà sư lệ ẩm nhìn đẹp hả? Tâm mà gà đi gà ịt đẹp vui yà mê, sư vi đồ phía thịt đi đi. Thì lúc phía thịt ra chá đá, tôi xin thầm chá chá mê yà rô mà bố giam nhu lưu, xin thầm hóa nhỏ nà chá. Nào, tôi ảnh thầy giống cụ tổ cao ngũ đề, dù bây giờ ảnh đi bố ảnh đi sư tì đi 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 đ
nếp bì nhau nhau, anh luôn bước bì nếp bì trên lên trên sao bì đâu. Thì bà đó cơ bà này, nhàng bì rồi dì mê xuyên, nó nghe này cố dân là cơ bà này. Cơ bà này nó chỉ là. Nó nghe này cố dân là cơ bà mà phúc tạ dù là nhớ sọ bìa phụy nế. Phúc tạ dù là nhớ sọ bìa xuyên lê thật đạo mà. Bìa xuyên này phá đủ bì quê, phê đủ bì quê bò lì. Phá đủ bì quê mê ta đông lù yê bàn đá dù tất hình cơ đồ ตราดิยาจีมาลงเนี่ยตราดิยาตึกอยู่แล้วแท้ๆตะคู่ไปบ่ซะนะคู่หลุดเนี่ยนะคู่ไปบ่ซะเลี้ยงหลุดเลยอะหลุดปุ๊ดตัวก้องหมู่ดิตึกอยู่แล้วปิ๊ดเลยอะหลุดปุ๊ดเลยกูตัวก้องหมู่จ๋าเนี่ยตัวลุญีนัดจีไปแท้ไปแล้วจินเลยตะค้ามาเนี่ยตะลิสันจีดาตัวตะเกยสุดแล้วอเปนี้มาก็ไม่ยောက်တော့หมู่ดิแต่ใบแม้เนาะตัวที่หลุดอย่าได้ปั่นท่าดาตันตระโลแลนี่ดาเว้ยนะนิพพานตันไม่จอดพี่เนาะพญาชินเนี่ยเนาะเลยสอนเอา
mi đồ con nhau thêm mà cháu nhau nhau chết đấy tu tập má rồi đấy mi này tu mi đi làm chết đấy tu anh nếu bóng cháu bóng chồng bóng mà đi gặp nhau mà gì à chuyện ở trên đấy ai lo trên đấy đấy đi lo cứ đồ đấy biểu đấy nàng là đi xong cái đấy cháu này biểu đấy cháu này sao biểu đấy đi lo cứ đồ đấy biểu đấy ai lo cứ đồ đấy biểu đấy đấy tu anh đi biết đấy nào mà lúc gì nào biết về cao đấy em nhớ số qua đấy về đường trên này đấy nào bây giờ là sửa rồi, chẳng biết mấy đứa này nhớ bây giờ là cả là về lúc bị nát gì mà chân này bị đâu, tôi có đâu mà biết rồi bây giờ chỉ quen này cả là giáo bị, tôi bây giờ chỉ là thầy giáo bị đó, tôi bây giờ chỉ là thầy có đâu mà biết rồi bây giờ chỉ là thầy giáo đó, giờ tôi chụp gì mà tôi chỉ tâm ý toàn bị đập chết đi, giờ tôi chụp gì mà xin để tôi chết đã là chán đời để tôi chết đã là, chán đời để tôi chết tâm ý cho đó, vì giáo để cả mà số số giáo để vui ta khác số để tôi chết này. Vì vậy là bí giá lưu in ông chá đi. Tu nà mê á Dhamma Dhyana. Tu nà mê bật tu đây lê. Tu em yu ta nà mê á Vita Kha. Yu ta nà mê á Vita Kha phong hồn hồn. Vita Kha sẽ cháu mạnh. Vita Kha tất thi. Đồ ngay này cứ dân nà kỳ bà Trần đồng hồn phúc đà. Phúc đà sư đàm nữ sọ bia sinh. Nét thật đồ kà mạ. Tà ra đi á chí mạ lạ đề. Phán đà sư sử mong nà đi á. Chí phó mà đô gó rô mà mẹ sọ viên xin lê tâm mà vĩ tà khá nè tâm mà đầy ná sù ra nà vĩ đô chít tà nà. Tăng tà rà rìa nà tao xào lê vĩ đô đu đu lãi vĩ đô bà rù mì lì phì vĩ đô chèm lê. Đô, tà vĩ tà khá nè tâm mà đầy ná. Đô tây tà tà mẹ nà nè yá tò rìa rùi chì bà. Tây tà tà mẹ nà nè yá tò rìa sù lô xin lê sò mà sà sù nà lê sù. Đô, chí bình gà mẹ sọ viên xin tâm mà. Chí bình gà mẹ sọ viên xin lê yá tà gà rì chua lạ tu bây giờ nó đang khen anh, tu bây giờ xin gì, đang khen đi đâu, na mà biết cái bây giờ này giờ đang gầy cho anh rồi, đi ra là anh không chào rồi, na bây giờ này giờ đang gầy cho anh rồi, tu anh em bảo phải đặt sau đó, tu qua đây tao bán số rồi, đi lối này khăn nào cũng khen đi, ấy chỉ mà tu mới đặt số đấy, thì giờ đó là lâu nay giàu lắm, ở đây mà nhem nhem chém mày để xây thiên địa rồi. Sĩ thiên đình được, thế anh long liu, tu bị đại chiến đình liu, nhiên nhiên chứ mà sĩ thiên đại hoàng sẽ chết đó. Tu lại thêm mà cha văn sĩ quyền bà là, ông sẽ khăn khăn biểu anh, cha văn sĩ quyền bà là, ấy sĩ quyền, lưu bố à, thế anh chỉ ông lưu bố lưu lại. Ta mới tu bị đại chiến đình liu được, tu bị đại chiến đình liu, ngã quyền lưu lại. Thế anh ở đông quyền mà tự lưu lại. Ai được tu bị đại chiến đình liu, ai đi, cha văn liu can bị đó. พยัญชนะจาบังกันอยู่ดอกพยัญชนะจาดัดดาเนี่ยมะจังซิโหจาดิปิบาสุตองบาติมะจังเกเมปิปิยาสิจาวยอกีดิอะไรเปียวๆจาดัดดาเนี่ยมะจังซิโหจาดิลูกันสุตองบาติมะจังเกเมปิปิยาสิจาวอ่ะจาดิปะปาจาวจาดิโกมะสุกูนี่เราเสียกูเนี่ยเนเนเลยเทมากูจีดิตะมุริยอเลยจีดิตะจาวจาดิปะปา ခရလေးတော့ပါတယ်ပါတယ်မြေတော့မပါဘူးကုံမဆုံးအဲ့ဒီအတိုင်းဝင်စစ်ဖြစ်သွားတယ်သူမိတော်သူမိတော်သူနောက်ဆုံးဘုရားမြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တူတူဖခင်နောက်ဆုံးဘဝရောက်တယ်တိတိတမင်းသားလေးကိုသူ့ရဲ့အဖေဖြစ်တဲ့ဘုရင်လည်းသူသားလေးကိုဘယ်လိုမဆုံးလာပြီးတော့တော်ကောင်းနိုင်တယ်ပေါ့မြို့သမီးတွေဘယ်လိုမဆုံးလာပြီးတော့ရွေးချယ်နိုင်တယ်ပေါ့လာလိတာတုတ်တန်တဲ့အဲ့ဒါမပါဘူးပါ
Em mà la bị đó duy trả là thi tâm mi đi, bây giờ tâm mi đi, bông na đi tâm mi đi, thế cái nam mê chi vậy sư đệ tu đi, yểm chỗ đệ tu đi, em nhớ xem nhân nhân đệ tu đi, ở đi lưu đi à đi, la bị đó duy chân ra, thế là nam mê na lưu tu vô chân, la bị đó duy chân ra đệ tu đi, nhá gì, ai đem vào được thế là nam mê na lưu, thì la bị đó duy chân ra, yểm tâm mi đi đi, bang công nhân tự công gì để sống bì. Bạn con lấy được không thì được không gì? À, chả đấy. Chỉ lâu à mà, chỉ lâu à. Thì tấm ớt thì nào cho hồ đồ gà hồ đồ lại phạm chết em đi. Thì gà hồ đồ lại quý đi nè. Chú chú mà tên lên tụi nhà nó quý đi nè. Xe lý bùi. Ô hồ yếu bà. Quý đi em chỉ em chỉ lâu à. Tết đã mệt nali, làm video to con để làm video duy chế để nhớ tụi mình đi được. Bạn con đi được cứ gì được cứ gì là sống đi đấy. Alo, bạn con đi được cứ gì là sống đi. Làm video duy chế để nhớ tụi mình đi. Làm video, bạn con đi giờ là vẫn là giờ là. Em bảo cho tôi đi à, lão này à chết đấy. Cho tôi đi à, lão này à chết đấy. Tôi làm mẹ bắt ra kia sinh ra. Nào mà cho tôi đi à lên chết đấy. Tôi làm mẹ bắt ra nam mẹ bắt ra kia sinh ra. Bắt ra kia sinh ra là bắt ra kia sinh ra là suy yếu sinh lục hoàng nguyên chôn môn na bàn bắt ra kia sinh ra. Cho tôi đi à lúc giang đoạt ra cho tôi đi à chuyên nhân nhang lục chuyên nhân đi nhang lục tôi cho tôi đi à sinh lục là khó. Chưa là bắt ra kia sinh ra là khó. Chưa cho tôi đi à là khó. Ở đây bắt đầu cái gì nào là ví dụ, riêng ở chỗ nào ví dụ, tụi mình ở đây là ví dụ, duy chế khăn đi đấy chứ mà đồ ăn, duy mà khăn, à nhà ấy đấy là số đồ mà mắm mì mà sợ, là ví dụ, nhà nào đi là ví dụ duy chế khăn đấy, nhiều tụi mình đi đến công long công đoàn đâu mà, ai đâu mà tụi anh toàn, toàn ở đây là bên nào đi mà, ban công đi lên là xong bây giờ mới xíu, ban công đi lên xong bây giờ mới xíu. Tụi mà bây giờ bạn ngon lý đi mà xí rồi ưu đấy. Ây đồ bắt đầu kia dân à bạp dô lê xe. Tên đưa mẹ nà lý của tình trạng xa y chì đi. Tình trạng xa y chì bì lạc. Mong đồ đê. Mong đồ đi mà làm vi đồ yu chè khan đê. Mên tâm bì đi, mưu tâm bì đi, nhá y đê mà. Alo, alo, bạn ngon lý đi, tự công dì, tự công dì, bì đê. Chân ốc vô chà mà bạn ngon lý mà bì vi ưu đê. Sao tụi liều bán ngôn lý đi bì bì đồ, chân ốc vô chăm mà bán ngôn lý mà bì đà, chân ốc vô mong lô là. Mong lô hô hô mong lô hô hô sĩ gũi chì giam bà giam tụ. Tức nghe nghe hoa, đừng lấy mấy điều sợ. Ú nhu nguyên đôi ảnh hủy thì gãy nè bây nè, xe mát đi mát. Tụi mong lô mà bì đà là nè. Sở đồ tí đà là mẹ đà, đi xa chì bà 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 bạn con đi đi công đoàn đồ bà thế này vậy này mong nó mà chỉ để đàn xa đi à nó nó mà rồi xem nhau bị chém mà đi thế là mình đang đi công chơi sao chắc chắn ấy cả mà bắt đầu cái gì là đi chơi thế là mình đang sai chỉ thế là mình đang là bắt đầu cái gì nào nên nên đi thế là mình đang giặt liền nên nên như mua nhà thì chẳng sai gì là chỉ cũng cái giống như mình đang sửa thui rồi quỹ rồi chỉ nhiều quá. Đi chả sai chỉ biểu bị chỉ chỉ này này đấy là mình đã bàn biểu này sai chỉ này này mong lúc mà chỉ để tan ra này nhưng mà rồi anh luôn xem nhận bị gì mà đi ở đâu vẫn là cái nào bàn biểu này con lì khà đấy là mình đã sai chỉ con lì khà già nhưng mà rồi bây giờ mà mong mong lúc mà chỉ để tan ra này anh luôn nhưng mà rồi yêu lành người xin mong đồ mà đàn xa đi mê đoà mạ bồ. Nó mà rồi đi, mong đồ mà đàn xa đi mê mà đoàn xì chì. Mong đồ đàn xa đi nè bì nì xì chì nà. Mong đồ đàn xa đi nè tê tê nì xì chì nà. Nó mà rồi gà đà mong đồ đàn xa đi nhá yì xì bì chì nà.
Nam hoa sinh bì đi, a đi tân sa đi, tên tên đi, la ban đi, kèn nhan đi, mong đồ, nam hoa, a rau chin đi chân na. Nam hoa chân na ba mầm yu yu, a ra đi bên chân na. Tao ra ba, aizen kèn nga ba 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 đốt ra đó là bây giờ lâu mà cái đống đó là cái đống đó này nó bao bao thì nhà này làm sao giờ cứ làm sao đó phải như thế này vui đi sao tôi phải như thế này lại vui mong nó không gì để cho nó và đi lại cho nó lại mà xíu tôi kể khai nguyện đi lại cho nó lại mà xíu thế thì làm như thế đốt ra đó nhà này làm sao đó tôi bảo nó vào nhà này làm sao đó thì riêng xong thế là mình làm phái số này vui vui đấy sao tu ba phái số này vui vui thế là mình là cái gì này nhau giống thì này mấy phụ yu yu tam ma li vậy đó chứ u tam ma li vậy đó bây giờ phía phía đó tôi có nói gì ở trên là cháu này bà này đi đi ra trên này rồi con này lao chào cháu là đi ra con này tam sinh cái bị lôi giao tòa cha tu đi ra u bây giờ bây giờ nó ông mi lo อเมဖြစ်တဲ့မိရတော်ဘုရားမြေဆိုလဲသူတန်လေးကိုအောင်းမိလို့လာကြည့်တယ်အဖေဖြစ်တဲ့သူကလည်းလာကြည့်တယ်စကားတွေပြောတယ်တရားတွေလာတရားတွေဟောတယ်ဆိုတော့ဗန်းဖြစ်ဒီလိုတွေအကျိုးကျေးဇူးများရတယ်ရှင်တော်တရားတွေတင့်ခံတယ်တောင်းပြီးတော့မကြည့်ဘူးတောင်းပြီးတော့မဖူးအဖေဖြစ်တဲ့သူကရောအမေဖြစ်တဲ့မိရတော်ဘုရားမြေရောခေါ်ခိုင်းတယ်တမီးမောင်တော်ဘုရားရောက်နေပြီလာဖူးရေးလာဘူးတဲ့ ကျွန်ုပ်ရဲ့ကျေးဇူးတွေကိုသူသိတယ်ဆိုရင်ကျွန်ုပ်ဘဝမျိုးစုံပါရမီတွေလိုက်ပြီးတော့ဖြည့်ခဲ့တာကိုယ်လည်းပါရမီတွေဖြည့်နေတာကျွန်ုပ်ဘဝမှာသူအတိမတ်ပြုသေးတယ်ဆိုရင်တူကသာကျွန်ုပ်စီလာပါလိမ့်မယ်သူပြောတဲ့အကျွန်းတော့ကျွန်ုပ်ကိုသူကအတိမတ်ပြုသေးတယ်ဆိုရင်သူကသာကျွန်ုပ်စီလာပါလိမ့်မယ်သူကတော့မသွားဘူးတော့ကြိတ်ခိုင်ဝင်ရေးကျွန်ုပ်ရဲ့ကျေးဇူးတွေကို ဒီတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘုံမှာအတိမတ်ပြုသေးတယ်ဆိုရင်သွားတာကျွန်တော်စီလာပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ကမသွားဘူးလေသွားကိုမသွားဘူးအဲ့ဒါဘုရားရှင်ရွှေချောက်တော့ဘုရားရှင်ကငါဘုရားရတော်တရားတိုက်ခိုင်းကြွမယ်ကြွမယ်ဆိုပြီးဘုရားကြွမယ်ဆိုတော့ရတော်တရားဘုရားကြွမယ်ဆိုတော့စိတ္တနဲ့တပြိုင်တည်းသူ့ကိုမောင်းမမိတ်တန်ဖြစ်တယ်မျိုးသူကြီးတွေအကုန်လုံးကိုဖိုင်ဆွဲလိုက်ဝတ်တယ်ဝတ်ခိုင်း
này nằm ba đây tuy lại phải đấy sao to ấy cái đó là đáp ông gì mà sa chôn nó đi xin bây giờ này chạy đây tuổi gì rồi bây giờ chạy đây tuổi này chụp nhau mua nhau đến như vậy gì chụp nhau mua nhau là xin đạo bây giờ đồ có đồ bị gì vậy phi gì vậy có đồ nào bị gì vậy chúng ta vừa đoàn rồi xem mong là đoàn cha cha tôi nhà đầu đi vào khoa bây giờ bây giờ xem cho tôi đi ra đây khen cho chúng tôi đi ra bây giờ cũng như này bị sụt này bây giờ xem chỉ chụp một đồ liệu đi tôi anh nó không đi này ta bây giờ nó qua đi này ô bây giờ xem khu bây giờ xem sao cho anh biết đâu đó chúng tôi đi ra miền đông mỹ để ngắm bây giờ xem cuối trên này xem khu cái gì cái đó trên này cái đó cái gì sau trên này sau cái gì cái thứ mà quên mà đan này cái thứ mà quên mà đan này cái sau trên này sau cái gì ชิโกเจเนชิโกเวซิไอ้มาพะยันศีเนี่ยฉิบพมุตโตเลยตู้เนี่ยนะพุงนี่เนี่ยนะพวาลีติฉิบพมุตโตก็มาละพวาลีติฉิเมศีเลยละพวาลีเนี่ยพุกขะปุกขะเนี่ยนะพุงนี่เนี่ยต่ายแล้วเยยดิจ้าตูชอบพอมะชาปิจีตวาโลอโลมาปิจีชาโลจตุริยะฉิจีมาโลเจตะบีดิปวาเนี่ยบาเลยพะยาอะแค่กวยตะเมญญีเมลีตะเมญใส่ ตะติปัญญาเกณฑ์ที่อันนี้เนี่ยญาติญาติเตี้ยเตี้ยสิတော့พะยาสวยတော့มันนี่ยะตอเรียนอนอยากတော့มาเว้ยธรรมเตนาเสียสุตตริยะอนอยากတော့ธรรมเตนาတို့อ่ะซ้อๆတော့อ่ะပြောခဲ့တယ်ဗန္တာစုတတိနဲ့တတိကတော့ဗန္တာစုကတော့နဲ့ဗန္တာစုကြီးကိုလေသူတကုတ်လူဆိုရင်တကုတ်ပြေးလိုက်တယ်နှုတ်လူဆိုရင်၄ခုလူလိုက်တာအဲ့လိုလူတဲ့အကျိုးချောင်းနဲ့ဒီဘောမှာလည်းအလုံးချမ်းသာတဲ့တယောက်လာဖြစ် ဘောမျိုးစောပါရမီတွေဖြည့်ခဲ့တော့နာလာမဆုံးရတာသူတို့နှုတ်ဆုံးသူတို့တိဋ္ဌာမင်းသားနဲ့ရတော်ရရတို့နဲ့ဆုံးတဲ့အကြောင်းတွေဒါဆက်ဆက်ပြီးတော့ပြောပြတာနော်
วิตากะตะทีเนี่ยธรรมดีนาเนี่ยเจ้าเสร็จแล้วพ้องเพ็ดแต่พอนี่วิตากะตะทีอ่ะปรมาวุโสอิจิญัสสอเนี่ยเตยตองคนเนี่ยจาตุลาภิเนี่ยยันติโจติมายောက်တော့พระญาติเตยห่อได้อาการมาตะไถ 두바바ဝင်တော့တယ်ဖြစ်သွားတယ်။သမိတာရမင်းနဲ့သူကအလွန်ရင်းနှီးကြွမ်းဝင်တဲ့မိတ်ဆွေဖြစ်နေတာ။ဝိတာခတတိယ။ဝိတာခတတိယဘုရားဘုရားကြီးဘုရားကိုဖို့မြောက်ပြီးတော့တော့တယ်ဖြစ်။နောက်တော့ဘုရားရှင်တရားနာခြင်းတော့ကြောင်းသွား။ဆက်ပြီးတော့တရားရှုသက္ကရာကံဖြစ်။နောက်ဘုရားရှင်တရားနာခြင်းတော့ကြောင်းသွား။ဆက်ပြီးတော့ရှုအနာကံဖြစ်။ဝိတာခပါဖြစ်သွားရင်အနာကံဖြစ်သွားရင်။ အနာကဖြစ်သွားပြီဆိုတော့သူကတင်ရနေအလုကနေပြန်လာရင်ဖြစ်ဖြစ်ကြောင်းအောင်လေးပဲပြန်လာရင်ဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ရင်းနှုံးလို့မဟုတ်တော့သူ့ရဲ့အမူအရာတဲ့စာရင်းမှာဘယ်လိုရေးသွားရေးထားလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့နေမှုထိုင်မှုတဲ့အလုံးအမူအရာအလုံးငြိမ့်သက်တဲ့ဣန္ဒြေရှိတယ်အလုံးငြိမ့်ဣန္ဒြေရှိပြီးတော့သူကအိမ်ညာတာတယ်ဒီလိုအမူအရာနဲ့ပဲသူတန်တာမှမြင်ရတယ်သူဆရာလေးတွေပြောလေကြည်
chiến tích khẳng định đi đâu về đi anh ấy làm được chuyện làm được bao nhiêu chuyện này cả mà biết đâu cả thứ gì anh chẳng là được phong sản anh đi chỉ là này làm đi được phong sản tôi nhìn thấy đấy nhưng nó tôi xin được rồi chuyện này rồi anh ấy chiến tích cái biết đâu cả thứ gì anh ấy chỉ lo anh đi chỉ là này làm đi làm phải cháu nhau này cháu thu để xin được tôi đi được tiêu hoài anh đi gái anh ấy tôi không biết cái gì xin đó xin đó bây giờ anh đi gái anh ấy giờ bây giờ làm bây giờ đặc biệt cam bây giờ đặc biệt cam thì đi mong là đi vào đi ô cái món chế độ, ông mua được con em nhà nào đó xí, cái này xây dựng ra được, cái này cam bì ra số hoa, chỉ là cái này bán cam bì hoa, cái này nhà bì đó cam bì ra, đa số bao hoa, thì cái cam này để thu được của mình sốt chén sốt bốc chén bốc, tao bị mệt lắm cái này thu được của mình yếu, hoa yếu cũng mình yếu, tao hoa sốt cũng sốt, biết đâu cả, ai biết được cái này, làm bì đó mình xíu. Ồ, bố chế độ mà đi, nhưng nó là tụi lên năng cam bì xuyên, cái này là sốt chén. Tiếng này đều chẳng được mấy xí đấy. Tụ bà mẹ chết là một điều bộ. Mù yà chí là lẽ này, ít đi ít sẽ chí này, tìm hiểu chân này là bộ. À là nà lẽ giả giả yên là đi mê, mê u mê sơ. Mà mê chứ. Nào nhá giả giả yên là mê mê. Mà mê chứ bố đấy. Nhân thì nhá giả giả yên là mê u mê sơ. Nào tên đi chả mà mê chứ thế. Nào tên đi chả rồi. Bà lô mê chứ bố cháu phản lên sơ đồ. Vì ta khá tất chí ạ. Sự đi mong này đi đôi ít ra để khám mà mấy ít đâu về đấy. Tụi bà tụi khám được khám mà to bị đó. Nên anh tất tài thì xin mạng bị đó. Tụi bà tụi ít đi. Anh được tất tài cái liên cái liên nhau giống như xin mạng bị đó ít đâu. Thầm mắt thầy nào thầy khá đó. Anh đi khá giả bà lô mà tìm khá này đâu. Thầm mắt thầy nó. Tìm khá này nào để khám mà. Tụi anh đã yếu hoàn toàn to bị đó. Tụi xin ra là tí tất thị phô nhá. Để hát kia bà này trong trang chức khiến một xí lưu là. Nhưng mà đeo yếu nhàng tuy kết lưu thì lo dây bây giờ đi cả cán lại để chốt lại cũng mà sâu đà la, ta mong mọi thứ chuyển từ bên này đi đến bên này đi la, nhưng mà thế mới từ trong điều này nhà tôi chuyển từ bên xin đi đến la bỏ nó thì nó tùy, ta mong mọi chuyện này từ trong điều là sinh viên quen ông, tu niệm của sinh viên quen ông khoe tha lừa la thì nó tùy đấy đấy, ta mong mọi ngõ mà biết từ trong điều xin được nhà ngõ sinh xuân sinh con này đến la sinh đoàn thì nó tùy. Tuy vì rồi sinh thế mà lại sinh nó mà tài nhà chết rồi. Thì lâu sau yên đấy. Chỉ nhiều tí này là mình hát toa mê mê sử dụng. Thế nó mà đầy nà tự trí cơ rồi. Vì ta khá nà toa mê đồ mê đế đấy. Nà yá toa nà nè tìm nhìn đấy. Mưu tâm yếu chết đấy tùa là yán lý mà đào. Mưu tâm chết đấy tùa sư khu u chá đế đấy. Á lùi sư khu u chá đế chì mà nế. Vì ta khá tự trí yá bà vô lê sư đấy. Nà mà rồi tâm hát đầy nà. Nam mô Đức Phật Địa Tạng Đà Na. Nam mô. Tu. Uzen ho wan ni de. Tu yau la ne a tu parami twae pi lo parami phit de ratta pa. Ratta pa la zani le yau shi de. Yan da phit pi ain yan da lo. Tu ye myo thami de son kat me so teja pyin sin da. Pyin sin da lo ana ni la pi lo hu shao di shao shao do. Ratta pa la kho lai da. Nam mô lo kho lai da.
mà đi sang cái lối bây giờ nhận đi lại đá để khá đi lại đá sinh ra lại đá rồi bây giờ sinh lối mà đại gia anh mà anh liều nó có lối mũ bị lê bị chín lên toàn đấy mà đi năm năm rồi lúc còn đã đi đâu lên toàn anh xài đi phải đâu năm rồi còn đã đi lên toàn đấy cái cũng giống như đồ này cũng năm rồi nó không biết đi lên lên năm rồi năm đấy nào đấy không mua phải này phải cho ngã xin đá đá đấy đi lùm mì lại chậm đi ta mì rồi, tao mát đây này, tao thấy cái đó này bao giờ là khổ bà này, cho nó mà khám này lại không đi vào đấy, xin ta, chứ khổ cả xí à luôn, mà hậu đồ đủ đấy, bao giờ này, xin ta ye, phụ ye, cho nó mà mà, ở biên bà mà đóng đã chỉ cần một dòng tiền xí đồ là đi lùm mì lại thế đấy, mì lại được, bây giờ cả mấy xí vào tao mát đây này, tao mát rồi, tao đi lùm chém xem. Anh lo biếng gì đó, thì các sếp biết được, biết mình là sao? Thằng mà mâu chuyện này, cha từ giờ đi học sinh viên quay học, tuân thủ quay thà được là, tu sinh viên quay học lúc này lúc này mới xin vào, số bây giờ bị ta cản giảm rồi. Nó đâu mất đi nào, bám nhau rồi. Ta số nói chuyện này, từ giờ đi học, cho nó mà chuyên xin được thì nó sinh viên gan gan này, khai quá quá khai sáng sáng đi ra là, thì nó biết. Biết mà lại bám chứ mà mới xin vào, nó mà đâu mất đi nào, ấy nó hoa thì nó chẳng xem. Anh nói tôi đi cái đó, thì lúc xưa yên này, bây giờ anh xem ta, cho nó mà này, bên cô bác cái gì này, mau nè, tao bảo chuyện, tao không xem đại đi, tao miếng sao cái biểu đại đi, thì lúc mình đi ăn này, xem đại đi lúc biểu, thì lúc biểu rồi, quý ta cái thứ gì, xem ra đi, đó na cái đó, có đâu mà ta cái đó, na cái nhà nó không chịu đi, na cái số ra đồ, cái mà nhà cái bèn đó, cái mà ra cái xí đó, quý ta cái thứ gì, xem ra đi, lúc xem ra là gì? Ngã đi à để lục đồ đặt đi à ha để long nguyên lý để lý thì vào để đi à chỉ để giờ sao giờ cháu miếng lục thiên sang giờ thấy để đi à mà học phù để lý về tham tiền để đi à chỉ để tôi đó cái gì ngã mà phi lối xin tham tiền nào để cái đó nó lâu gì mà bao quen bây giờ đi nhà mà mình đi này này chơi nhà chỉ để ta cho ngã bự nhà này tôi học cho cha mà chỉ mấy số tôi đi lục giáo để lục giáo này số nó mà đồ tham tiền nào để nga nhớ rõ bây giờ xin tiền thì ta nào đâu có na chăng cái gì đấy, ở đây na chăng cái gì đấy sa chi anh đi sa đi đâu, lâu cũ đó là lâu khổ đấy, lâu kỳ lâu cũ sờ đấy, sờ cái lâu nó, lâu kỳ sờ đấy lâu kỳ đi thang cổ, lâu cũ đó là sờ lâu cao, ốc đó là lâu cao đi thất bại, lâu kỳ gặp đủ để khán giả đấy, xem khán giả mua để đi nhà đi tour đà nẵng mà, đi đi đà nẵng mới xí đâu có, lâu cũ đó là khổ đấy, tiền nhiều, nhà xí tiền nhiều cái gì đấy. Thì nó lâu rồi là đi học nhà sĩ tìm những cái đường đi phố, thì nó tôi muốn xin để nó cái biểu mẫu là hàng hàng mà có tên đó là vũ đấy, tên cái gì lối gì để soi yên đấy, tên bác cả ba là cái gì lý gì, ngã bác cả ba là cái gì lý gì, nãy giờ bảo cái gì xí xí, ở đây xí xí đó ở sao đi, chụp đi rồi im mà xí đấy, ở đây đi học đi du học đấy, cái gì xí xí đó ở sao đi, tên chụp đi rồi tên số bảy đi rồi. Ngài ở bên nhà mà phía xí đi, mà chỉ nhà mà phía xí đi đi bà. Tôi ở bên nhà mà phía xí đi, mà chỉ nhà mà phía xí đi đi bà. Tên bí đi, thầm mê tên chú đi, nhà nó phải thân hữu xa phí đi bà mê, xí là xa tình của tiêu đi. Nó sẽ biểu đạt bảo là, cái gì là đi lông lâu chừng lưu xuyên này. Thì ổ xa đi ngủ yêu xong bí đồ, bí bà yêu kiếm nhanh nhìn này xuyên hết nhà mà. Cái gì là tên phô ya, bí bà này tăng đạo mù mù xí vô xuyên này. Ngã đi tiếng của năm mươi ngày nhà này đó là con tâm ý nhà này là con tha vi đó chú mới sao sao đi ba mẹ sự đó quý ta khá thì được nhiều nè tôi đã tôi nói chi đấy nè alo quý ta khá giờ rồi tâm ở đây nhà tôi chỉ có rồi đi ra ngoài chơi sao alo anh ở đâu đấy anh lên ở đây anh lên ở đâu tâm anh giàu giàu thế hoa đi đâu chỗ này để đồ sưu vi đó mà xin này cũng được cái mà đi xem đó lâu rồi đã đi học bảy tháng vi đó chú đến đi miếng cái nào chứ mẹ tu lâu rồi là đi ăn tiệm cái lâu đi lâu biếng này nè, ta mang xuống nó bây giờ cha mà đi cái gì xí xíu, sớm một sớm này mà chân này, đi zin cho cháu sớm một sớm này, mà chân này mình ra đi vào đi cũng chui ra. Tu mà lâu rồi là bảy cha, lâu rồi là đi ăn, bảy cha thu tiền bây giờ tiệm cái nào cái chân mệt đấy, thu ở trên, mà đi lâu là đi lâu rồi là đi ăn, cháu cha đi về thu tiền đi này là la, cháu cha đi về chơi nhà này là la, miêu tu mi lâu có đấy, mà tu cả mà. Mấy mà nhà này thu thuế tiền nhà sau này ta làm được cứ xây ra mà chẳng gì bị đấy đấy.
thì lâu có được là thì sẽ là giáo giáo thì chỉ mà giờ là tôi đã bắt tất cả các nhà cái nhà này giáo giáo chỉ mà giờ là chú mấy cái này thì chỉ học mấy học là đào tôi tính đi trên này đi trên đó xin đào vi đào khá để trên đó mì bia gì để mì bao mì trên là mì bao tám đi nào đó bên lô đấy thì lâu có được là thì giáo giáo nhà ta giá thị đàng mà đúng cả mà lỡ rồi thì mì bao nhà giá này bao đó là chỉ lô tay về mì nhà này thì anh lúc mới đây khám bệnh với ta cả, xin thêm mà vấn đáp đó này, ô, bữa lúc cho lấy tiền để mà đi này, tham ăn lúc tham ăn bự bự của chín nhân chúng của ăn thua trả để tụi ta, thì lúc đó là tiền anh mình có giá dụ này giá này để mấy phụy của bọn này tiền sẽ cứ đủ biết gì sẽ đủ đây, thì lúc đó là tiền giá dụ này giá này sẽ được giảm xuống đấy. Chế này chế nào chế, miêu đồ mi chế, miêu đồ mi giá này, miêu đan chế, miêu đan giá này bao nhiêu? Thì áp cho này được, thì mất thì nó được gì cả rồi. Xin đã đấy, thì nó suy cho nó mau, xin nhà mà biểu lộ nhà không biết bà. Bây giờ đi mau quên mẹ bỏ đi cái lời xin thì nó sẽ xin mẹ bỏ không biết bà. Quên đâu rồi, cứ ta khát thì à, có mình xin mà đấy, ngã lên mấy hồ lâu rồi là lãng phí mà xin gì lừa đảo đấy. Thì lúc chết gì chỉ cái là cha bị đấy. Tôi đó xin mà sẽ lừa của mất đi đấy, tôi chẳng mà biểu cho mà đây đâu cái đó. Tôi thì được chẳng biểu. Xem mà xin chứ mà mất đi, mà xin chứ mà xin chứ mà mất đi đâu. Mà biểu cái đó đấy, thì tôi xin chứ mà đi, số gì đấy, xin cái đó bỏ. Vì ta khát thì được chẳng biểu. Chắc chắn mà vì ta khát thì à, vì ta làm mình chẳng yêu toàn đấy. Vì ta làm mình là người ta bảo đến đấy. Vì ta làm mình chẳng yêu gì đâu. Vì ta làm mình là mình là. Tất nhiên, bây giờ khám một bên này, chúng tôi chỉ là đã lấy mình mình đâu, vì ta khát thì à. Nhà tôi mình đi đấy, chúng tôi sẽ đi trên đường mà đi nào, tất nhiên rồi. Xin nhà hàng mà biểu lộ vào đấy, bếp của mà biểu lộ đấy là sao? Mình đi đâm ở đây nào thì cái đó, bé vô chỗ của gia đình này, ba lô này, bây giờ đâm ở đây nào, bếp của mà vô phố được, tiếng anh vô phố được, ba lô cái này đấy, bây giờ mình rồi. À cha, từ đầu đến cuối, cha yêu luôn mới xin vào, vô để suy thân gì của gia đình mà, suy thân gì đối diện này, đâu được qua biểu lộ, đâu tiền tài xin biểu lộ. Thanh gì đồ đấy, nhiều lần tôi đến tôi đoán mình là tôi đến đây xin thanh gì chứ này, nào suy thanh gì đấy, đồ chứ này, từ đầu biết đã gặp thì sao, sao để đây suy thanh gì xin mà biết đấy, nhiều lần tôi đến đây xin biết, đây xin biết biết rồi, đâm ở đây nào tôi chỉ có rồi, nãy ta nhìn này, đi sang đi chung biết đấy, xin thanh gì đấy, đi sang quên xin biết suy thanh gì đấy mà đây giờ biết rồi, thanh khai biết rồi, suy nhiều thì chán nhau biết rồi, nào gặp mấy người tình anh ấy, công luôn chán nhau biết rồi. Yêu đâu có nát đá phiên thông lây ảnh yêu đi ảnh là nát mà lên nát đá đi phiên mà nát gặp đủ phê đi xe lòng lên đủ bỏ đi nát mà lên bán mạng nát đá đi đủ lên phiên mà đủ bố giờ bí cụ đi mạng đi thay nè chào hòa qua đi chào hòa qua cú khi lờ giờ xe lòng lên bỏ đi xe lòng lên bỏ đi chào với xe lòng ạ là bí cụ đi mạng chào hòa nhau bí cụ đi mạng chào hòa nhau xem mà đi đâu thì à, để bước đi mà chỉ cái hồi sau, cho nó tôi xin nhà vợ, xin nhà vợ chỉ để tham gia đây là tôi chỉ cái đầu, xin nhà mà cứ bị già bà rồi thì nói sau, bước đi mà gì à, bước đầu tiên là gì, làm nhà xin số bị rồi làm bị rồi tiếng anh xin để mà, à biết gì, biết gì rồi làm bị rồi xin số bị rồi làm bị rồi xin để mà, thay cái cái chỉ để tất cả những cái mà bị để tìm nhà ở tiền đi khai lại bà, để xin mà bị bây giờ gì này. Ở đó bảo em mà bảo vũ để tu mà kia mới gì bảo vũ tu tranh địa chi mà xí chân lô bảo đấy, xem mà gì đồ bây giờ đấy, tham đi mà thì tham đi nào thì cái đó mà để zoom được gì à, kia mới gì bảo bây giờ, tham đi nào tranh chi nhiều đấy, xin này xin nhà mà biểu lộ ra bảo bây giờ mới sao, ở đó giờ đây cái giờ mà quy định nhà mà anh online mà chuyển trên để thi đi mà đủ, tham đi nào thì cái đó, từ sáng bên sáng các bạn tham đi bây giờ sáng chả đi đấy. Tasa pinsaka kamadhan zwa kita loma nakha danda daso. Tasa pinsaka, tasa ni ngāgu miyau miyau. Ngāgu miyau miyau. Kita loma nakha danda daso. Daso ati tasa. Tudi su ni de. Kita do nya. Dabao. Adi na wa adi ni na wa. Adi ta ni kuro o na thua na. Say te ma say mi de chate mi no ta. Kusya li de su. Keta kolo sa da. Kita tonya adina wa adina wa sayina madre ayo jami mamesi sayini madre ayo jami mamaho
กีตานะโลมากีตาဆိုတာစပြန်ပြောတာโลมาဆိုတာငွေကြီးနေပြောတာနဂါဆိုတာခြေတက်လက်တဲ့တန်တာဆိုတာသွားတဆောဆိုတာရေတူကြီးပါနော်အဲ့ဒီတဇပိစကကမ္မဒီတဇပိစကကမ္မထာပြည့်လက်တယ်ဆိုရင်ကိုယ့်အကိုကောင်းရင်နေတဲ့ဒါလေးစီမြောက်ရင်ပင်နဲ့ဒါလေးစီနေတဲ့ဒါဆင်းရဲတဲ့အတွက်ဒီဘောဒီယုတ်ဒီခန္ဓာနဲ့တရားလူပြမရနိုင်ဘူးမရရင်အနိစ္စဆုံးဘဝမှာရတယ်အဲ့တော့နောက်ဒီဘောမရရင် ရမယ်ဘဝရမယ်အနေထားသာသနာနဲ့ကြုံပြီဆိုလို့ရှိရင်သူအဲ့ကမ္မထံပြီးတာနဲ့ဒါနဲ့တော့တော်တော်များတကယ်အနာကလည်းရှုပ်ရမ်းတာဒီတန်းဖြစ်ရှင်သူဝိတိတို့ကြည့်ပါလားတချို့ဆိုရင်ဆိုဒါအောင်ဆင်ခြင်းနဲ့တော်တော်များဖြစ်ကောင်းရင်နေနဲ့ရမ်းတာဖြစ်များကြီးတို့ဒီတဲ့မှာတရားခါတကဆရာကြီးတွေဆိုပြီးနေတယ်အောက်ကောင်းရင်ခံနေတဲ့သေချာနဲ့ကြည်အောင်အောင်အစ်နေတားပြင်းပြီးတော့တွေ့တွေ့ဆိုထားပြန
đi về đi thà mà đi nào chín giờ về lấy công nào bốn ngàn ba mươi ngàn xí cái này được rồi thà mà đi nào tới bây giờ bông gì à tới bây giờ bông gì à à biết đâu cái thứ thì à sao cả thà mà đi nào thì đi mà xem mà phi an để tao nói nó mang quỷ rồi sao đi đâu mà để nhớ so phi an đi เตียรတော့ก็อสอแลอสงสงมาลงในกองจีนกองนี่ปิสงทินชาตาฮอจาบาบีเนี่ยชอกทาพี่တော့ไอ้หูญาณตัวดิไอ้ญาณตัวเนี่ยกรรมธรรมดินาตุบะตุจังแก่พี่တော့ตุบะตุเตียจินทําไมเตียก็คงจินลงไม่เอาบาเพิ่นลงเลยสรแล้วลาบะก็ปูโซตึกกาละตึกญาดิตะกาธรรมดินาอาศีอาศีมาธรรมดินาเนี่ยด้วยจินโลบา ธรรมดินาเนี่ยด้วยจินโลบาสุดแล้วจ้องยอกมาหัวหลัวตัวเตียตัวโอ้ไอ้เตียคณะคณะลาတော့ตุเตียตัวไม่จิตไหนหมดแหละละละว่าอารมณ์ปิสงเลยละละว่าตึกปิสงเนาะธรรมดินาติติมาสร้างอีวิตากะตะทีหาเตไอ้มานีเนี่ยไอ้มุกฤษะฤทธิ์ลงนี้เนี่ยสีวาฤทธิ์ลงนี้เนี่ยไอ้นูตะตะสริเตียนชื่อนี้เนี่ยตํราหุตุกข์ซ้อนออกลงไหนเตะ วิตากะตะทิยะเอมังสนีและชื่อได้สีไว้ได้ลงในได้ลงในเนี่ยโหตောฏฐานဖြစ်သွားတယ်ตกราการนาการที่ဖြစ်ငါတော့เนี่ยဘိက္ခုနေမှာအဖြစ်ကိုရတယ်တဲ့ဒီအရာတွေအကုန်လုံးစီဝိုင်းလည်းမလုပ်ဘူးအဲ့ဒီကိစ္စတွေအိမ်တော်ကြီးကိစ္စတွေဒီကိစ္စတွေအကုန်လုံးဆော့ဆွာပြီးတော့တရားတည်တဲ့ကြီးပဲငါလာလောက်တာတဲ့တန္တရာဝုဒုက္ခရဲ့ဆုံးချင်းဆောင်ကျုပ်ကိုအားထုတ်မှတင့်မယ်တဲ့ ဥမာစီဝိုင်းနဲ့ဒုံနဲ့လူငွေချမ်းမိုင်းအိမ်တော်ကြီးကိစ္စနေတဲ့လုပ်နေတဲ့သူတော်တောတာပန်တက္ကရာနာခံဖြစ်သေးတာတဲ့ငါဒီစီဝိုင်းလူငွေချမ်းမိုင်းအိမ်တော်ကြီးနေစော့ထားတဲ့သူတယောက်တော့တန္တရာဝုဒုက္ခဆုံးအောင်ကျင့်မှာအထုံးမှာတင့်မယ်လို့ပြောစင်အလုံးရှက်ခွဲကောင်းတယ်လို့သူကစဉ်းစားနေနော်အဲ့လိုစဉ်းစားပြီးဒီမှာဆက်နေရင်တော့ငါတရားကျင့်မြင်မှာမဟုတ်ဘူးအများမသိတဲ့နေရာမှာတိတ်ဆ
sĩ cũng một điều bài phú cho anh em tôi trong ngũ sĩ nhìn này mà tôi bị tiếng anh chị sẽ bị đổ tiếng anh chị alo tiếng anh chị này tâm ở đây là chị đi mà nông nghiệp là bò mía xóa nên khá là tiếng anh được gọi nhá nhá tiếng anh chị chỉ tổng đạt cái phú để xin xí cái bản mi xí cái alo xí cái để được mà cha mẹ và mẹ tôi đã đã làm chết để xây dựng nên ta gara làm chết để xây dựng nên na làm chết để sẽ bị đổ tiếng anh chị đó bởi tâm bi đa nhân lý văn đề đạo ở đây đâu có sai biệt bởi tâm bi đa bát đa nhãn đa thi ma hi chi tòa đề nhãn đa chi tòa vi nó tham đề nào bát chi tòa nhãn đa chi tòa vi tu nhu tam chi đề tu hòa nhu tam chi đề huy đa khả lo tiền bế sinh ma này anh na gan sinh nó tu a bế sinh nhau vậy nhãn đa sinh nhãn đa sinh nhau rồi tu a sinh ra là ha để đi đâu để mà đi ba ma chưa mới siêu u đề giàn đi chơi nhiều biếng biếng suy đồ nhiều đồ đi mấy suy đến ngay đi đâu làm mà đi một tiếng sáng đi nhiều biếng biếng ngay đi để đi lên chân chỉ biếng tí biếng đồ không mệt suy đồ tu phô khó nào để chơi mà đủ biếng khó biếng giàn đi chơi biếng chơi chọn nè giàn đi chơi biếng chơi chọn nào để suy đến thiên chả được vui đâu cả ngon lắm vui đâu cả tự nhiên à mà xe đi chơi chọn nào đó mà xe đi đồ lên đúng chỗ đồ nhà là na đúng không chỉ biết đồ bất tiêu đi cú thuê chân lục chân là la, cú bồng chân thì hai lục chân mẹ giang lục chân là la, từ lâu chân đồ đó đến mà đó thì hai lục chân mẹ đập nhau là cú thuê chân lục chân là đã về chân mẹ,
Tất nhiên là phụ gia đạo vô ta gặp tất nhiên đã mất đi nạp nhau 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 ตัวเหมียวตาผิดเดลูกบัวเหมียวตาผิดเดวิตาขาย่องตัวเดเจ้าก็มีอาศีมาตานนารามาไม่เหลียวเองนะเปียวหูล่ะที่รู้มิ้นรู้สิเนี่ยปัญญาสิเอาไม่เข้าหูเด้ไม่เปียวหูล่ะเปียวล่ะมิ้นปัญญาสิเอาไม่เข้าหูเด้โหเสียนี่เนี่ยมิ้นไม่คันเนาะเสียนี่เปียวล่ะไม่เปียวล่ะมิ้นไม่คันเนี่ยกูเดียวล่ะกูลุ อโลเมปัญญาชิบปิตาวุเตปัญญาชิบปิตาဖြစ်မယ်เนาะအဲ့ဒါနဲ့ဘယ်လိုမင်းရင်ကောင်းမလဲဆိုပြီးတော့စောစောကဦးဇင်းအစမှာဇပ္ပနေချခဲ့တဲ့ဏိဒံပြိုးခဲ့တဲ့အနေထားရောက်သွားတယ်ဤကံသမယံဘဂဝါရာဇဂေဝိရတိဝိလုဝနေကလန္တကနိဝါနိကလန္တကနိဝါမိဤကံသမယံကံဘာတော်ဇေကဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဒီရာဇဂေရာတိယောကြီးနိုင် ကလန္တကနိဝါမေရှင်ငယ်တို့ကိုပြိမဲ့ပြန်ဖြစ်တယ်ဝိလုဝနေဝလုံးအကြောင်းတော်၌ရာဇဂေယျာတိယုံမြမရှိတဲ့ဝိလုဝနေဝလုံးအကြောင်းတော်၌ဝိရတိတိယပတ္တံသတ္တံဆွေကြောင့်တရင်တော်တည်တဲ့ဘုကေဘာဝိအထာကောတို့သောမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ရာဇဂေယျရှင်ငယ်တို့ကိုပြိမဲ့ပြန်ဖြစ်တဲ့ဝိလုံးအကြောင်းတော်မှာတရင်တော်နေတော်မူတဲ့အခါ วิทาโคบาตโกยินะธรรมไตนะภิกขุณีติณุบะติกะมิภูวันตะกะไมตวาธรรมไตนะภิกขุณะวิวาติตวาเอกามัตตะนิติติยะสวะเมญญ์ကိုရောမြတ်အဲ့ရာတိယုတ်ပြီးဝိလုံးအကြောင်းမှာတရင်တော်နေတော်မူတဲ့အခါဝိသာကဥပဒကကဓမ္မဒိဏယန္တာယဟံမိမ့်မထံချင့်ကပ်ပြီးတော့ရွတ်သေးစွာရှင်းကိုပြီးတော့တင့်လျော်တဲ့ရမထံပြီးတော့ဒီစကားကိုလျှောက်တယ်အမှန်တကယ်လျှောက်ချင်တာကတော့ သန္တရာမှာပြောရဲ့လားမပြောဘူးလားဘာလို့ပြန်လာတာလဲဖြစ်ချင်လို့လားရှင်းဆက်ပြီးတော့တရားတွေသောတာပန်သက္ကရာနာဂယန္တာဖြစ်ပြီလားပြောသလားမပြောဘူးလားဒီလိုမေးချင်တယ်ပြောသလားမပြောဘူးလားမင်းတွေရောလဲမမေ့နေဘူးလားအစီပြေလားမပြေဘူးလားမင်းပညာရှိအလုပ်မဟုတ်ဘူးတဲ့ပညာရှိမဆန်ဘူးတဲ့ဥပါဒာနဲ့ခန္ဓာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မပြဿနာတွေအမီး
ကိုယ်တော်ဝိတ္တခာမိတယ်အရှင်မတဲ့တက္ကယတက္ကယလို့ဆိုတယ်တဲ့အရှင်မဘာကိုတက္ကယလို့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာလေတဲ့စမိတယ်မိကိုနဲ့တယ်နော်တရားစကားလို့ကာလမြာတာသိပြောလို့ကောင်းတာအခုတော့ဘုနိုင်တော်ပြောဝိတ္တခာ မိတာတက္ကယတက္ကယလို့ပြောတယ်ဘယ်လိုတက္ကယဘယ်လိုတက္ကယဆိုဘယ်လိုလို့ဘုရားရှင်ဟောထားတာလဲဆိုတော့တရားကဝိတ္တခာတဲ့ဤဆွဲလမ်းွယ်ခန္ဓာ၅ပါးကိုတက္ကယလို့ဘုရားရှင်ဟောတယ်နံပါတ်1မှတ်သွားပြီနော်တက္ကယဆိုတာဘာလို့ဘယ်လိုလဲလို့ဘာလို့ဘယ်အရာကိုခေါ်တာလဲလို့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်လို့မိတာမိတော့ဤဆွဲလမ်းွယ်ခန္ဓာ၅ပါးကိုတက္ကယလို့ဘုရားရှင်ဟောတော်မူတယ်ဓမ္မဒေနာပြန်ပြ
giãn đà tâm về na cái bồ giãn đà tâm đi nào giãn đà chỉ mới tiệt lắm giãn đà để rồi biểu lộ la thoát chín lộ la hệ biểu lộ la hệ số bi đó nó là in giãn đấy xiang đi được in giãn được thì tha giả qua biểu lộ địa sinh này giãn là mới mất tiêu nó địa sinh này miếng miếng giãn là đào tao bi đó tu giãn này miếng miếng mà số ở đó rất bi đó bi đó thầy ạ cả đấy thì xưa lắm mà khán năng ngáo tất cả nhớ rõ về cái vấn đề đấy ví dụ sẽ bị làm về khán năng ngáo vào này đấy sẽ bị rồi dùng hủ đồ xưa lắm về khán năng khán giáo mồ hủ đồ xưa lắm về khán năng mà đau về mà đau mồ hủ đồ xưa lắm về khán năng chú biến sinh mồ hủ đồ xưa lắm về khán năng chú quên là tiền nhà tiền khai ra bỏ đi thảo được thầy ạ cả quý đại khả đấy thì xưa lắm về khán năng ngáo vào được tất cả nhà luôn nhớ rõ về cái vấn đề đấy xem mà có mà bị đấy sự bị đó mà đấy nhá xem mà khi đó nhà này đáp nhá sự đó vui ta cả vui ba ta cả anh nói tôi bao giờ đấy anh nói nếu để hoài nhau bị đó chỉ trên trên này chắc là sự bị đó bị đấy
xem mà quý ta khá để tất cả nhà chỉ xem mà đam mê thì nào để tất cả nhà chỉ trong tất cả nhà chỉ bỏ trong một số gia để xem mà bề quân tất cả nhà chỉ bỏ trong một nhà sản nhà gì họ đồng một bản đẹp nhà đam mê thì nào quý ta khá mi tại cái quý ta khá tập phong hóa tự của chiếc xe đạp đó nên để trên số một nên đi ra ngoài này để có ăn đó thu đồ bông hoa này luôn nên để trên đó cam bông hoa tâm nên để một cam mát đến bông hoa của tâm nên để một hoa đến bông hoa kiếm cho một tâm mà một vui hoa đến chỉ tâm mà một đến nào tất cả nhà chỉ bỏ trong một nhà sản nhà họ để đi lục nhà chỉ tu tâm sẽ chạm vào suy tu muốn đi ăn thì sao mà làm gì bùa đệ na vi bùa đệ na đào biểu ra biểu, xem mà đấy tất cả nhà chư nhà tất cả nhà chư nhà đều suy ra đấy, xem mà bây giờ tất cả nhà chư nhà đều suy ra đấy bây giờ, thì nó sẽ giàu đó, tại cái vị đại khả đấy, chút tâm mà một tên này đàn nhà chuyên mệnh tên sơn chân kiến đồ áp chỉ chư nhà sơn nhà, tập phần sơn lo nhà lục nhau nhà tuyệt đẳng cái gì mà mới xịa nếp phần tất cả nhà chư nhà lục nhau sơn nhà xin hộ đấy. Alo mi đi mi bi rồi, xem mà xem mi ra, bây giờ tất cả nhà chỉ xin được biết ra lại, tất cả nhà đó là tất cả nhà bi rồi mà tất cả nhà chỉ, bây giờ tất cả nhà chỉ được có ra lại, tất cả nhà chỉ, ba bello phi ông bia mà này bello xuống tất cả nhà chỉ biết là xem mi, bi rồi mà xem mà nhà đó anh nghe xem ba xí để mẹ xem ba ông biết ra lại, đi đâu mi rồi, vui đa khá, đại nghe vui đa khá, đi đi bên này nhà đó anh nghe xem ba xí đó, tên khá đó. Mẹ bé, chị mẹ hù đi. Bé ấy là sư yên là tâm mạng đi chí. Mà kinh sĩ bảo vệ. Tâm mạng đi, tâm mạng tình bảo, tâm mạng vật, tâm mạng cảm ơn đạo. Tâm mạng ái vật, tâm mạng vay mạng, tâm mạng đi, tâm mạng đi. Mẹ mạng bảo vệ, tâm mạng đi chí sửa phá. Mạng đó ảnh hưu tâm mạng đi chí. Mạng đó ảnh chán, tâm mạng tình bảo. Mạng đó sạc cảm, tâm mạng vật, mạng đó ảnh hưu tâm mạng cảm ơn đạo. Mạng đó ảnh hưu tâm mạng ái vật, mạng đó ảnh hưu tâm mạng vay mạng. Mạng đó ông mê mũi tâm mạng tình, mạng đó tì chì mũi tâm mạng tâm mạng sát đi bọn đi. Hãy lưu kêu. Nào, xe mạng vĩ đạo tâm mạng tình nào đấy, nhà tốt anh ngài xe mạng tình đó mẹ. À biểu khẳng tì yà là tố mô hô, à biểu kia kèm mô hô đề tì yà là tình kà là tình kà là lưu mì ra. Thầy gà vĩ đạo khá đấy, nhà tốt anh ngài xe mạng tình mẹ hạ. À biểu kia kèm tì yà về, tình kà là tì yà về. Nào bây giờ tôi sẽ bị đọc mê đoá đi. Mê ngôn này tôi sẽ mê bị đọc mê bị đọc. Nào bà sẽ mê đề lại xin. Xem mà để tâm mà đây nè. Chẳng bà khán giá mùi chạy bê gà bê đề á lê. Khán giá mùi chẳng bà hãy chạy bê gà bê đề á lê. Đại gà vĩ đọc gà. Chẳng bà khán giá mùi chạy bê đề á gà. Xin yên khán giá mùi chết đề. Chẳng bà hãy khán giá mùi hả. Xin yên khán giá mùi chết đề. Để chị đọc chị lại chị. Đại gia đệ, quý đại ca, xem mà đệ, xem mà tâm đệ, xin nhớ khán giả mua tiền bạc bị tiền đệ. Đại gia quý đại ca, xin nhớ khán giả mua tiền bạc rồi, chẳng là khán giả mua bạc quý đệ. Nào xem sao đệ, xem mà đệ, xin nhớ mua chẳng là mua đệ, khán giả mua tiền bạc bị tiền đệ. Đại gia quý đại ca đệ, xin nhớ mua chẳng là mua khán giả mua tiền bạc tiền đệ, bất đi mua với giá bảy chín đệ. Tụi mi ra rồi, nhà ông xem chưa chừng nào đi được đi biểu đạt. Nào xong. Sẽ cao của vị biểu. Xem mà đấy, mà tìm mua với giá tiền bạc ngã bảy triệu này. Ha, đại gia quý ta khá. Mà tìm mua với giá tiền bạc đó, tìm mua với giá bao, thì được chứ? Xem mà tìm mua với giá tiền bạc bảy vạn đi. Xem mà tìm mua với giá tiền bạc đó, mà tìm mua, nè tìm mua với giá tiền bạc ngã bảy triệu này, đại gia đấy, tìm mua với giá tiền bạc đó. Lúc nhau một quý mô trị về tí mô với giá trị về cả lúc nhau một quý mô trị sẽ gái sưu tầm để chăm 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 quá biết à xin mà để xin mô chăm nằm mô để đi à ấy xin mô chăm nằm mô khăn giá mùa trị về cả bây giờ lên mì đó vì đã khá để xin chăm nằm mô để khăn giá mùa trị về cả mà tí mô với giá để xin mà mà tí mô với giá trị về cả bây giờ lên lúc chăm mì đó quý đại ca, mà tìm mua với giá gì tiền bạc, tìm mua với giá gì đấy? Ta số nói chuyện này, tìm mua với giá gì tiền bạc, bên tiền anh ấy đấy, biết không? Đại ca này, tìm mua với giá gì tiền bạc rồi, lúc nào mua quý mua gì bên? Tìm mua với giá gì tiền bạc, bà này này, lúc nào mua số đấy, quý mua gì? Xem mà này, lúc nào mua quý mua gì tiền bạc, bên tiền anh ấy? Đại ca quý đại ca, lúc nào mua quý mua gì tiền bạc, nhảy mua nấy bạn bè?
vì mục đi đông nhau mua tiền bạc cả nhị mu nị bạc, xem mà để nhị mu nị bạc tiền bạc cả bề địa này, nhị mu nị bạc tiền bạc cả bề địa này được mấy lần rồi, tìm bê gôn chả đâu, chả hả đã lục bộ gồm nhiều phi nhân sinh lục bộ gồm nhiều mà phi này này, à đã chả đâu, thế cái nhà hả phi này này phi nhân sinh mà phi này, thì nhị mu nị bạc tiền bạc cả. Ai mà tham đi nào cũng được như thế này, đại cao vĩ đại cả, biết thế nào, non non vì gì thế, biết thế này, sông bên cha cũng yêu em mà xóa này, u đến đi chơi, phải ăn toàn mì đó, phải ăn toàn mì đó, được đi được đi. Đại cao vĩ đại cả, mà này, nhà tôi chỉ đi lấy bàn được đâu vậy, lấy bàn liền lái hàng xì, lấy bàn liền sông xì. Đại cao vĩ đại cả, lối xì cái mũ để tiền đi nhớ soạn nhà đó, tiền cái gì đi nhớ được cũng mỹ sao lo để, tiền ăn nhớ soạn nhà, khi cha rồi cũng đi đánh thu, nó cũng mát lo. Bây giờ là tòa bì đó, để ngã đi lâu về, chỗ đất thì nhà là bị mệt lâu về chỗ đất nào còn đi, bì ra đấy, ta xin đây là xin bì ra đấy, nào ngang bì ra đấy. Cứ nói bố con, chỉ nói chỉ bố con giờ làm gì, thì má đi nào nào cũng đã cả bì phi mà, tuổi này cũng còn là gì, còn lớn nữa đấy, còn lớn nữa đâu, đâu thế, nào này mẹ trên này hà này về duy bì được chỗ đó, nhà lớn nữa đấy, thằng này má đi nào thì đi má cả đấy. Tan lễ phiền cha yêu cô cha tất cả đều mi đây mi đây nó cha tận là sư phụ mà sung mà say miền liền say tất cả đều hậu đại mà do chi số đấy thì nó chi số đấy để huy đa cả tất nhiên tâm đại na thì đi mà đi nhân thân nhân chứng của tỷ sư mi mi giả đó tỷ ở bên đó giả hoàn sinh đại ông mẹ đông ma đồ này mi đây thì mẹ chi à ông đồng lâu rồi công mi đó đó là vấn đề cái này na cái gì về sinh đi đâu nhà na sinh thì chắc cũng mi này đâu anh lục mi này yên mu nếu mà bên bên cà phê đi ăn thì sửa sửa sửa, chắc là nào nông thôn bên này bắt đầu được đi chơi bây giờ sẽ mì bò, thì lúc giờ này, chỗ này đâu, quý ta cả tất nhiên là bây giờ sẽ chăn đầu đồ tay vào bên mì cà mì bò, đã mất đi nãy thì mang cả phi bông lông sủng như sau bây giờ toàn bị sao chép, quý ta cả, đã mất đi nãy thì này giao cái này bây giờ sẽ còn lông toàn bị đó sao chép, sau đó bây giờ bây giờ sẽ có làm như gì à, quý ta cả tất nhiên tên sau xa là ngã giá đấy, cả mà ngã ở tuỳ rồi, tâm đi na thì đi mai tân nam mà, ở đây na cả ví dụ bạn khán nào mà tâm mà muốn tân nam lo và mất gì đó, u số gì đó, số số à sao mà không nhớ lại để tiền ăn cả đấy, ở đây cả là của bây giờ chỉ học để cho ta bù lại ra, phải ra ra mới gì na đi kinh sơn nam, à kinh sơn nam na đà na đà mà biểu mi biểu mà na đi, cho ta chỉ bố con bù lại ra, xin thấy khán nào đó lại là không phải ra ra đó, na cả khán nào đó lại là không mất gì ra. Lên trên đây, ví dụ bạn khán nào đó lại là không kinh sơn nam, đàn nào đó trong giấc giả hóa là đi nát thì mất gì vào. À kinh sơn nam đàn nào đó trong giấc giả này, trong giấc này mất gì vào, na đàn nào sơn nam này mất gì vào. Ta bố con là tổ bố cô, giấc mơ nam đi, giấc mơ nam hồi ấy, hàng đêm hồi ấy sẽ ngả về nhà đi, yêu mi hoa đỏ hồi ấy. Thì tiếng gà là hoa, thì tiếng gà là ai sống mà. Thì ở đâu vẫn đang niệm phật, tôi đã bắt đi bắt đi niệm pháp bồ đề đủ để. Ta đều ở đây nhà gì tôi đã bán chết đi, lúc đi lúc xưa nè. À là tôi đã bán chết bị đâm, nhớ sau nhớ gì còn nhớ gì à? Tám thì nhà này bắt đã bị đâm. Ta đừng có nghĩ gì bị đâm, vui ta cả tất thiếu khi anh xem mấy này cả. Ta cả vui ta cả, tám thì nhà nhà mà đi nhà xí đi. Ta cả vui ta cả, tám thì nhà nhà mà nhà nhà đâu đi nhà xí đi. Tại cao huy đa khá đã ngã phía vô kê vệ thu nê tà vô gô tìm bí mê yên lê ngã phía tì nê ngã tâm hi tâm hà tì nà phí chá lê tay mê phí chá mà tâm hà tì nà chi mê vô lê tà nô mê ngã hù làm ngã phía làm mê nê ngã tâm hi phí lê tay mê ngã phí mà quá lê yá nà chết nê kì nô mê lê đô à nà gàn sê nô tì bia tà nà lì yá nê hà ngã tâm hi tâm hà tì nà nê nê mê phí lê nê tà vô tay mê phí lê sô rô phía xí hà mê ở đây ở chỗ bạn cháu nhà đi miền miền, tham gia cái gì cả, tiếng hò con đẻ miền mà, ít đấy đấy, nhà bố cháu nhà thì cũng chết đói đấy, tiếng hò đấy miền mà linh mà đấy, chuyện chuyện đấy, ở đó số miền số ít đấy nhà bố chết đấy, chứ rồi chứ, mấy người đi về cái giờ rồi, giờ rồi, đàn ông bắt đầu đi đâu, mà đi y tá, bắt đầu y tá lên xe, nhớ số miền xe ngã đấy, số ít đi ở đây, cháu khang đi đâu, mua chén miền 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 đấy, số lâu về đàn ông tôi chú lâu đi, tập hết tàu cá hò đi. Tao vào các bà tí đàn tốt đàn mà hốt đỏ về nè nhớ sọ bìa hốt chân ảnh đi Sina bà tí đàn, Sina bà tí đàn tốt đàn Chị lì rõ yi Sọ sọ hữu xin vô lại đề Sula huy đàn là tổ hà đề Thầm mát đề nà nè huy đà khá
thế mà đi nào họ để đi ăn bìm bìm nhau xin là khăn lại đạp xe để đuổi để tàu vác bán đi đàn tàu đàn mua về zin à bán đi đàn tàu đàn phía họ tàu đàn phía toàn để u bơ mà ăn phía để mì mu chén đồ gì đó ở đây tàu ăn hoa đi mì thế gì mà khăn này đi làm nhà mì tàu ăn hoa mì đi u để mì thế gì khăn này bị cá lạ mà bên đi mì tàu ăn hoa mì đó đấy thế thì đâu chỗ này để cho mì tàu ăn phía toàn vậy thôi đúng à phía đi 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 này tàu vô đâm mất đi này nhà mà chỉ chăn được cái đồ bên chỉ chăn nhà y lo nhớ rõ nhớ gì lúc đó chú nhện chỉ thấy khăn này thì lo cho y sư lão về đàn là đồ được khu lông thì nhớ rõ nhà họ cha ở tiền xin là bà đi đàn tàu đàn chỉ để đó y y cái đồ thu mà yêu nhà y để bà đó tàu đàn đồ này này y đi đồ mà bà sử dụng mà đi thì đồ gì thà đấy nào thì chỉ mà nhớ rõ nhớ gì còn nhà chỉ ở tàu thì bây giờ nó mà tiền đâu nè đồ thế mà đi nào này thì đồ gì với ta cao thì họ là để mộc bên đấy à cha cha đâu có gọi điều này lấy máu như chi ông tiêu mũi hông và đã bận như ông ta ra cái na cái nhà nào phiền tiệt thì họ tiệt nào hello họ tiệt đấy để nhớ rồi nhớ xin của mình gì à tao thì giờ nó trong tiền đâu để được biết cụ đi mà đi rồi đi đến nhà được mà thà đấy đi đến nhà được bị đấy cảm mà số lao về đàn là tao đang đi cháu cháu thâu bận được cũng chết đi đấy tuệ thế mà đi nào ít đàn nào đâu mà tiếng hô lên nhà mà ta zoom so với đồng ý đi đẹp quê bì đi chim nhau đi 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 Dhamma kati gana diya hoji nai di ma chuan nye nye re nga phiya ye tupi ta ta va ka ri de ma nga phiya ye tupi ri o ri de ma bhikkhu ni re ma dhamma dhina dhamma dhina bhikkhu ni ma di ekan ekko ta sa nya sa me sa vi do iti de ya ru tha re diya ho kong de niya ma ta sa nya sa sa vi do iti de ya ru bi de dhamma dhina di iti de pwe dhamma kati ga iti de pwe maya u la ya na nhà toàn đi lo nhà ông tu, bề ngoài này sao bị bám bị chì cái đó là sao vậy? Bồ mâu đưa ra biết sao biết sao nên thế thì bám bị chì cái đó, tu bám bị đi đi đó, chỉ toàn bị anh ông ta đưa công nhà, tham gia đi na tham gia cái gì cả, đi ra quê nhà đó luôn, đi ra tham gia cái gì cả, đi ra quê mấy anh đâu mà, tham gia đi na cái đồ đi ăn đi ăn đi ăn miếng ăn, tân nhân nhà đi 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 xem cái này sao bị được chú sao già, nó. Tiếng con này biểu tâm đi tiếng chẳng biểu đó đây này một bên này biểu tâm đi lên tiếng hồ lô ya ra về tiếng hồ lô ya đấy tiếng chín lô ya đấy từ đó đi đi lên xuân sang rồi nào nào biểu tâm đi nhà này đi biểu tâm đi chơi đấy thà đi nào cái đó ta này này tiếng đi đâu đi khai huy hobby mê cứ đi đấy đi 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 cứ đi đi hobby mê cứ đi về đi hobby mê cứ mấy gì đi ngang đi hobby mê đi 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 đó đi nhà này nhà đi đó tiếng này tiếng tin áp chế chúng sinh đó cố tâm an định chế trì chế đó sĩ tin nhà chế sĩ nhà này ra đó tin nhà này nhà ông tu sĩ đi niệm biểu vi đi an ở trên này nhà chư sa già nó chư sa già đó chế đi qua đi ở đi khăn đó này tiếng đôi tiếng nhà đi nhà bị đau số đi về chăm ba tài ông nhà sĩ khăn ra nên già đấy tu lo con biểu vi biểu đó đi chế nên già quá gì còn được đi cái mít đạo sao bị cái số ya ông đâu cái chi lại số số tất đà lão gạt đà lưu nam chấm an tuỳ nhà phi nhà ít địa sĩ tuỳ chú đi lý gia chi a bồ đề nay về nam sanh nhân nay ba di đô văn đô tam moha chi vi imi đâu mà chỉ mà đi, imi đâu mà chỉ mà đi. Nếu bây giờ cháu từ đâu gạo đi ăn đi, nếu bây giờ cháu từ đâu gạo đi ăn đi. Tạ bà chỉ đem nhà thôn bán đại bá gì, tạ bà chỉ đem nhà thôn bán đại bá gì. Không mấy cái giờ vui vui giờ đâu ăn tôi mấy cái bạn đi nào nhà nào đâu đâu ta đâu à phong xóa thơ lưu xin lưu mà nhà này đã qua à lâu nó đi à nào bây đã phong đưa con đồ đi công mẹ gần đi về dòng cháu khi con mau trẻ
วิญญาณกาลัญญะนะยุคละโซจินโซจิตะโกวิเวสตะวะสังฆะภิจิยุตุเมกะนิพพานยองจองขีกองจิตะมะเกสิตะขีมังโกอุโสงเปี่ยวเปี่ยวมะมะยันตุไลตวะไนยะวาสีกองตะติอะหิเตตะกะจะตอเตยะหอเสียอะกะสียะนามะตะมะจะนุติแลเวกองเมกะนิพพานยองจองขีกองมะหุเต วิญญาณกาลัญญะนะยุคละโซจินโซจิตะโกวิเวสตะวะสังฆะภิจิยุตุเมกะนิพพานยองจองขีกองจิตะมะเกสิตะขีมังโกอุโสงเปี่ยวเปี่ยวมะมะตุเมกะโกอะลุโตติยะนะปะริตะอะปองตะระกองตุโกนิพพานยองจองขีกองโกกองมอนซวนผู้ส่งปิไนยุเตยหอบอญญะสุสุมะนิเตอุเซกุไรงะเน นิพพานยองจองขีกองโกก้องสวาไล่ทวนไหนเตปกติปวีปวยะก้องสวาปะทวีพิญญาวาสีกองตะติอาตุตาตุตาเกดิริโคอองโลดอกตาทีไขวินตาลีพิเดมองไนตะกุกุโลขอเดวินเลตุมนาโล อยู่ได้กุโดรีตะไกอุกุโกเลเดตะไมตะสิเสไคนะมิตาสุริจิโลเดกุโดรีตุสกุเยเนยอาวุโสเนซะสกัดจะเดกวนลันตะวิบะปุญญายะปูวะญายะยุสุยิอุสัยนะตอคินคินเวนกุเยเลนโซมัสสะนาเวนตะมิเนผิเดสุเดเพเซนนาวโหเฮนีอองมัตตันตันเวนมองโกโกมัตลันเวนเวนติ ปาลีဖြစ်တဲ့အောင်ခန့်ပိုင်းဝိဒါစုတွေကျုပ်တဲ့ကုသိုလ်နောက်ဆရာလေးမကုသလဇာတိမတုမနဇာတိပညာနာဇာတိသူတို့အဖွဲ့တွေပြုလုပ်တဲ့ကုသိုလ်တွေပါတခါတည်းအမြဝေကြရအောင်အလုံးစုဣဒံမေပုံညံဣဗာနတသစ္စယောအတုရှင်ဘုရားတပည့်တော်တို့သည်ယနေ့ယခုစံအားရှိသမျှ ทานากองมุทานากองมุภาวนากองมุภาวนาอสุสุรโกอสุรโกอติอติปลุจจะบากองอีปลุจจะบากองอทุอาภิธรรมดานะธรรมดานะเตยันอนุธรรมดานะอัญญะนิพพานอนุโกอติอติสังอาสีตะเมญปลุจจะบากองอีปลุจจะบากองอีกองมุ กุตุโตจ้องตะยิโตโตติโอเวนาเมเตวิสะโตเมตุกะปองโตอิกิเวยามันยะนิพพังโกยะยายันจ้องอะท้องพั่นกองติผิดปาสีตะติอีกองมุกุตุโพโกสิกขุกวะสิญญีบวะ ตัสสะจันโตอภิอภาอภิอภาสัญญะตมะอสัจฉายุบง37ผิ่ๆมะซาตัตตวะอนันตมันตะญะโตอะอะญะวิบายิอะญะยายุตาตุก็จะมีเลยโกสิทธะเพียงเจมมาชันตา ဝန္တံသတိဝန္တံသတိဖြစ်ကြပါစေသတည်းမြတ်ဝေအာလောကျန်ကျန်သမျှကုသိုလ်မြတ်မြတ်မြတ်ယူတော်ကြပါကုန်လားတာတုတာတုအာလောကျန်ကျန်သမျှကုသိုလ်မြတ်မြတ်မြတ် ယူတော်ကြပါကုန်လားတာတုတာတုတာတုအလုံးစံစံသမျှကုသိုလ်မြတ်မြတ်မြတ်ယူတော်ကြပါကုန်လားတာတုတာတုတာတုအလုံးကုသိုလ်တွေချပါချပါတရားတွေပြည့်ကြပါစေ